Sile lunglawmhnak tampi ka ngei. Nikhatnak si caah lunglawmhnak chim hi a biapi ngai. Nihin ti lo kha cu lunglawmhnak chimnak caan kham ti lai lo caah lunglawmhnak tawite ka vun chim ta ve lai. Pathian hi khuaruahhar rian Laimi cungah rian a ṭuantu a si. Laimi hi zei ruangah dik hi tluk hin a kan cawisan ve le a kan dawt hnga ti cu nanmah le nanmah nan i hal cio ṭheo lai tiah ka ruah i nihin nizan ah ka ti bantukin kan nih hna hi Pathian rak um hlah sehlaw khi a vawlei kan rak sem ve hi a rak laklawh deuh aw tiah a ti phun lawng te kan rak si. Kan mui kan sam kan pum kan ruah US nan um zongah zeiting ai ngai nan i thleng lo hi. Motor nan i cawk, inn nan i cawk, nan eidin ai thleng cu lawng dawh si ko cu. US zong nih nan muisam an thleng kho lei hna lo. Tu hi kan zoh hna hin Lai lei nan rak pawh lai ning bantuk ti khan nan si ko zei ngai ngai i thlen a si lo. E ka hei chim duhmi cu vawlei lei tisa in miphun tampi vawlei cungah hin mifa phun tein kan chuak cu chapchap ahcun kan holh hi ai dang dih i kan lung kan ka cun ai tei dor ngaimi kan si nain a lung khocho a sang cem pawl hi Laimi kan si rua te ka ruah. Kan lung kho a choh ning le kan hei i uah ning, kan hei ṭhawn ṭung lo ning, zei kan si ṭung lo ning le kan lung a puam ning cu khuaruahhar taktak si. Mi ca hin Pathian nih kan holh zong hi a kan danter dihnak hi a si rua hlah maw ti na a caan ah cun ka ruat i zeizong vialte hi Pathian program in a rak kalmi ka si. Kan pum a hmet te hna hi a rak herh hrimhrim ca rak si lai cu. Mirang bantuk in rak ngan u selaw, Lai lei ah khan i vel u selaw, zei nih dah a kan cel hnga? Cun kan rak fat te hna hi kan rak herh bakmi, kan rak ṭhawn lo te hna hi kan rak herhmi ta rak si si ko lai ti hna hi khua hi a phunphun ka ruat i Zeikhom hmanh selaw tisa lei in mitling lo tete ṭial lo tete si hmanh selaw kan van a ṭhat tuknak le mi vialte mi thluachuak kan sinak cu Jesuh kan ngeihmi hi si. Hallelujah. Cun tisa lei in ṭial lo tete kan si nain vawlei cung i Pathian bia sau cem tam cem a ngaimi hi Laimi kan si. Laimi nakin Pathian bia a ngai deuhmi vawlei cungah miphun pakhat hmanh na hmu hna lai lo. Vawlei cung cu ka phan dih lo nain nan phak dih lo zongah vawlei cung hi ṭhuthmun in hmuh khawh lio caan a si caah vawlei cung i Laimi tluk i Pathian bia ai cawnpiakmi a zarh khat chung bak biakinn chungah ṭhu i chun le zan i Pathian bia ngaimi miphun khoika hmanh an hmu hna lai lo. Nihin vawlei cung i Pathian bia caan sau cem a ngaimi chun le tlak bak cawl lo tein a ṭhu kho i Pathian bia a ngaimi cu Laimi lawng kan si. Khuazei hmanh ah va kal, khuazei hmanh ah chun ni tlak zarh khat chung Pathian bia ngaih timi hi khoika hmanh ah um ti lomi si. Laimi lawng ah um. Rom i kan rak kal lio ah an biakinn chungah kan lut i an biakinn ngan pipi hi lunginn bantuk, tlang bantuk an si. An biakinn an ngan ngaingai hna, asinain ai pummi an um ti hna lo. I pulpit cung an ṭhutnak kha ka zoh i cu pulpit cung an ṭhutnak i an sayate tiah ka ti ko lai cu an sayate an ṭhutnak hi hiti ṭhut i hitin ai mer khomi khi si khi. Duh ahcun na vun dir si ahcun ṭhutdan kha hitin ai tung ve lai, na ṭhut si ahcun ai tin a tla ṭhan dingmi khan an ser. Hi biakinn cawngtu pa ka halmi cu zei ruangah dah an ṭhutnak hi matihin ai let kho in an ser tiah ka ti. Hlan lio ah phung an rak chim le an i pumh ahhin suimilam paruk te hna an rau ee ti. Hlanlio zumtu hmasa hna an rak i pumh ahhin suimilam paruk te hna an rak i pum. Mah ca khan cung a ṭhumi kha an rak celh ve lo caah khan a duhmi an dir, dir tikah hna hnok hlah seh tinak ca dir ah khan an ṭhutden kha ai tung ve, ṭhut ah a tla kho in an ser ee ti. Hlan lio ahcun an i pumh ahhin suimilam paruk te hna an i pum i nihin ahcun Pathian bia kan chim tikah minute 45 a luanmi cu daih a auh cangmi preacher an si. Laitlang ahcun minute 20 phungchim i a za bak te 15 to 20 minutes kha khi a zami phungchim a si. Suimilam pakhat hna chim ka cu mihrut ti si. Hlanlio cun Pathian bia saupi an rak ngai i duhsah tein Pathian bia ngaih caan i a zor lengmang. lengmang. Nihin ahcun Khrihfabu ah hin phungchim hi minute 15 hung dir i lu hmuh i lawmhnak tlawmpal vun chim. Bible ca relmi zong kha chim setsai loin vawlei umtuning kong kha vun chim. Tlawmpal ah conclusion vun tuah kha a za bak te si. Ma cu nihin i minung pawl nih Pathian bia kan ngeih ning a si. Pathian bia hi vawlei nih ngaih hi a duh hrimhrim ti lo i cu tluk i minung nih Pathian bia ngaih kan huam lo lio caan i Pathian bia sau cem a ngaimi hi Laimi kan si. Laimi tluk in atu lio ah Pathian bia a ngaimi miphun khoika hmanh ah na hmu hna lai lo. Hika Mirang ka hawile pawl nih Mirang US in na rat hi zeidah na tuah tawn tiah an ka hal. Cawnpiaknak kan ngei tawn tiah ka ti. Zeitindah cawnpiaknak nan ngeih tiah kan program kha an ka hal i nikhat ni in Bawipa ni tiang cawnpiaknak ngei chun he zan he kan ngei tiah ka ti hna i session zeizat dah nan ṭhen zeitin dah nan chim tiah an ka hal i pahra in zanlei tiang te hna caan kan ngeih caan tiah kan schedule pawl kha ka chimh hna tik an khuaruahhar tuk. Nan hngalh bantukin Mirang conference tuah cu minute 45 Pathian bia an chim ah lakphak ti le coffee din. Tlawmpal ah kan vung lut i Pathian bia kan chim i lakphak ti le coffee din. Mirang conference tuah cu lakphak ti le coffee din chang le coffee din kha sa ko. Zeidah si tiah cun nihin ah Pathian bia hi ngaih kan celh ti lo. Cu lio caan i nihin ah Laimi nih Pathian bia chun ni tlak rian vialte kaltak in Pathian bia kan ngaih rihmi hi zeicen dah a run nguh hnga ti hi tuchun ah hin biahram thoknak ah vun chim ka duhmi si. Dallas ka khua zong ah Khrihfabu mino tampi, member tampi, rian tampi lakah biakinn khat dengmang in Pathian bia nan ngeihmi hi Pathian nih kan thinlung chungah rian a ṭuan caah a si, Pathian program a si caah a si ti hi lunglawmhnak bia vun chim ka duhmi si. Cawnpiaktu tampi lakah kei hna nan vun ka sawm ve tikah ka lung ai lawm tuk. Laitlang i US ah ka va kal lai, cawnpiaknak ka va ngei ve lai ti hi zei ngaingai kan chim khawh lo hmanh ah a sunglawi taktak mi si. Khrihfabu nan cungah kai lawm, member nan dihlak nan cungah kai lawm. I cu i sawm le raphak le i lawmh kha patkhat a si ve nain khatiang lawng i kan donghter a si siah cun sullam a ngei dingmi si lo caah hi program hi Pathian nih nanmah hmang in a suaisammi si caah zeikhom hmanh sehlaw caan kan ngeihmi chung te ah hin a dongh tiang Pathian bia ngai kho dingin cun kanmah kan ngeih lawng si loin kan sermi tete hna i sawm hi a biapi taktakmi Pathian rian ṭuan si cu. Keimah kong i chim khi si sehlaw mi va sawm hna ti kan ning a zak bak hna. Asinain keimah kong chim ding a si lo caah Pathian kong chim ding a si caah mi va sawm u ti hi ka ning a zah lonak a ruang si. Mi va sawm u ka ti duhnak cu ka bia kha minung tampi nih ngai hna seh ti ka duh khi si loin Pathian bia kha minung tampi nih ngai hna seh ti ka duh caah mi i sawm hna u si. Hi nang na Pathian rianṭuan a si ve, kei ka Pathian rianṭuan a si ve ti kha kan pastor pa zong nih thazaang a kan pek i keimah zong nih thokka lunglawmhnak chim pah in thazaang pek kan duh takmi hna si ti kha van chim ka duhmi si. Ka lung ai lawm. E zeikhom hmanh selaw kan i hmuhter te ni si i lente kan i celh zongah exercise van tuah tak a hau i cu bantukin nihin zong kan i hmuhter te si caah exercise kan van tuah ta lai. Cu exercise cu fellowship exercise si lai. Cu cu zeitindah kan tuah lai tiah cun biahalnak in kan thok lai. Kan i tonter te si caah keimah zong nih khan kan ana pa hna kan zoh na hin America min an si tikah kan ṭih pa hna. Kei zong Laitlang hung rami ka si tikah tiah kan i ṭih kan i ngamh rih lo ca khan tlawmpal te kan i ngamh khawh nakhnga ding caah biahalnak pakhat pahnih na lungchuak zeipaoh zeipaoh Pathian bia si zongah zeilei zeilei keimah leh phun deuh in na ruahmi tete kha biahalnak khoi maw pahnih pathum na duhmi paoh vun halnak na duhmi paoh ka ti tikah vawlei le arfi le thlapa kong le vawlei fimnak kong kha ka ti duhmi si loin keimah le ka kalpimi Pathian bia le rianṭuannak kongah biahal nan duhmi um sual sile biahalnak in hawikomhnak kan vun ngei ta lai. kan i khawikomh dih hnuah Pathian bia chungah kan lut te lai ti kha van chim ta ka duhmi si. Cu lo ahcun kan i ngamh i ngamh ta lo i Pathian bia chim kha a nuamh lo ca hawikomhnak kan van ngei ta lai. Biahal a duhmi ka le hin pahnih, ka le hin pahnih, ka le hin pahnih hrawng si ahcun a za ko. Cun kei hi biahal a ngamhmi ka si. A ngamhmi ka si ka ti tikah nan biahalnak vialte a phi ka ngei dih ka tinak kha a si hrimhrim lo nain ningzah a ngamhmi ka si ka ti lai cu. Keimah zong kha hmaisen dihlak i tuah zong kha ka celh ve lo bu ah khan a ngamhmi ka si. Cun a ralṭhami ka si ka ti lai cu a fawinak in nanmah bantuk ralṭhami ka si ve. Cucaah cun biahalnak hawikomhnak tete kan vun ngei ta lai ti kha van chim ka duh i cu bia kan hal ahcun a ningzak sual lai ti bantuk kha ngei hlah u ti kha ka van chim duhmi cu si. Kha lei khan biahalnak pahnih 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 lawnglawng paruk lawng siseh. Umma. Okay. Nannih ramdang ummi cu ralṭhat phung dawh si cu. Kha ka ngaih ko, ka ngaih ko. Ah. Kha dang. Ah. Ah, ah. Hmm. Okay. Kha dang. Mah te kha khau khih cu ma a si taktak ko khamhnak zong ahcun timi te kha. Kha dang. I hawikomhnak kha si mu. Van i hawikom hna usih. Cu hnu ahcun Pathian bia kal hna usih ka tinak kha si. A dang van hal riu ka lei khan pakhat. Um lo ma ka lei pahnih si lai cu. Khika lei kha ta um e e ka le. Ka lo. keimah pumpak in ka khan sami ka ti lai maw a ka feeling mi te pakhat a um tawnmi cu Khrihfabu chungah maw pakhat khat Pathian zei maw zei ka ti lai community chungah maw fellowship chungah maw um tawnmi cu i hrinṭhan le hrinṭhanmi le hrinṭhan lomi ti hi bia tete um pah tawn i kan Bawipa Jesuh Khrih le Nikodemu an i ton tikah khan Bawipa Jesuh Khrih nih Nikodemu kha hrinṭhan lomi cu vancung pennak an lut lai lo tiah a ti ti le hrin hrinṭhan timi hi fiang deuh tein na kan chimh lai ca zongah kaa lawm i zeitik hin dah hrinṭhan timi hi a si timi kha fiang deuh tein theih ka duh ngaimi hi a si. Tutan na cawnpiaknak ka rat khawhmi hi kan i ton khawhmi hi kaa lawm ti hi vun chim ṭhan ka duhmi si. Okay. Pathian dawtnak hi hrin ṭhan timi hi voikhat kan hrin ṭhan ah hin a za a za maw? Cun kan tluk ṭhan tikah minung kan si tikah zei ka ti lai kan hrin ṭhan tik kan tluk sual tikah sualnak pakhat khat thil ṭhalo kan tuah tikah ngaihthiam khawh kan si ti lai maw? Kan hrin ṭhan khawh tikah kan ngaithiam kho lai maw kan Bawipa Jesuh Khrih nih ti kha tawi tein vun hal tak ka duhmi si. Ka hal thiam lonak cu rak ruat thiam lo ka lawm. Dang pakhat am ti maw? Pakhat salam cun za seh. Ikalei kan group hi dang ai an hi bia hal duan um lo hi te. Samuel pa zong ngei lo te. Kha siseh. Vancung khuami kan pa timi kha thlacam ding kan si lo tiah na chimmi kha kha Nizan kan cam ko ko ta. Salo. Nizan pe kan cam ko kha. Salo YouTube chung in kan ngeihmi si kha. Nizan ah pei kan cam ko kha vancung khua ummi kan pa tiah nani cu vancung khua ummi kan pa sin ah pei thla nan cam lengmang rih ko he. Vancung khua i a ummi kan pa tiah thla kan cammi hi zeidah lawh ti kha kha sile tu hi cu hawikomhnak si hi saupi ka chim si ahcun a ching a dih lai caah khan hihi kan i tinhmi bik a si rih lo caah zei khom man selaw a tawinak tein ka vun leh lai. Ngakchia van an kai lai maw ti biahalnak cu khi hal lengmang mi si ka lehmi zong nan theih pah tawn mi um ko lai sinain nan vun hal ve ko caah khan ka vun chim ko lai. Ngakchia tiah kan ti tikah Bible ah hin a kum kha hohmanh nih ngakchia na ti duhmi cu kum zat dah si ti kha hal awk a ṭha lomi si. Ngakchia kan ti tikah a kum kha a ri kan khiah khawhmi um lo. Cun anmah Israel mi hna nih hin kum 12 cung paohpaoh hi khuimaw puitling phung cawnpiak khawh ding ah khan rak relmi hna an si. I a fawinak in kum 12 tang ti zong kha ka chim duhmi kha a si rih lo i a kum kha Bible nih zeihmanh ri khiah lo caah a kum kong kha lung ah ka chim kho lo. E asinain a tlangpi in ngakchia ka ti ko lai. Ngakchia tiah ka ti tikah a tlangpi thu in zumhnak thawngṭha i chimh zong i zumhnak a co kho rih lomi bia a thei kho rih lomi ngakchia in a tlangpi in fiang hna usih ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Ngakchia van an kai kho le ma kai kho lo ti ah hin Bible caah ngakchia van an kai lai le kai lai lo Bible cacang pakhat hmanh um lo. Ngakchia van an kai lai, van an kai lai lo timi direct statement pakhat hmanh um lo. I cucaah cun indirect lawnglawng ummi cu zeidah a si tiah cun Jesuh nih ngakchia pawl a hmuh hna i mihi hna pawl caah pei vancung pennak cu a si cu a timi a timi cacang zong kha ngakchia vancung khuakainak a si lo. A piangtharmi nih an ngeih tawnmi thinlung put fianternak ca ngakchia he tahchunh bia ka si. Mi piangthar cu ngakchia he kan i lo. Ngakchia cu mi an bochan, an lung a thiang, lungriak an ngei lo. Ngakchia character le piangtharmi character ai lawhnak tu ah khan a tahchunh bia ka si. Jesuh nih hi ngakchia pawl hi kham hna hlah anmah pawl ca pei vancung pennak cu a si cu a ti tikah makha Jesuh hmai a dirmi kha van an kai dih tinak si lo ti kha na vun fiantak ding ah ka duh i cucaah cun Ngakchia van an kai khawhnak hnga ding ca hin direct in Bible ca nih a chimmi pakhat hmanh um lo. Indirect in kan lakmi cu David le a fapa kong lawnglawng kha si. David le a fapa cu nan hngalh bantukin a fapa zawt tikah a pa rawl a ulh i thla a cam i a thih tikah a thih tawng a theih tikah ai kholh i temple ah kal i Pathian sinah lawmhnak in caan a hmang. Sinum Paul nih zia a zawt lio tu ah khan rawl ei lo ti ding lo na um i a thih na theih tikah Pathian na biak i nai kholh i nai thianh i thla na cam ti an ti tikah a lehmi hna cu keimah tu kha ka fa sinah ka kal lai i ka fa kha ka sinah a rung kir ti lai lo tiah a timi statement te kha kan lak i ngakchia van an kai lai kan tinak a ruang a si. A fiang ko lo mei? Mah cun David fapa van a kai lainak a ruang cu a pa zumhnak kha ai hrawm ca si lo. Nu le pa zumhnak hi direct in i hrawm khawh siseh law piangthar nu le pa paoh nih an hrinmi hna fale vialte kha an piangthar dih fawn hnga. Cucaah nu le pa hi direct in zumhnak i hrawm khawh si lo, indirect lawng in a si. Indirect cu zeidah si tiah cun keimah mi piangthar ka si caah ka fale an piangthar. Ka fale an piantharnak a ruang cu mi piangthar nu le pa kan si caah kan fale Pathian bia kan chimh hna, kan fale an piangthar. Mah kha lawnglawng kha nu le pa nih fale kan hrawmh khawhmi hna dinnak le thawngṭha bia le khamhnak a si. Keimah ka pianthar caah a lulu in keimah ka fale kha an piangthar tinak kha si lo. Cucaah ngakchia van an kai lai kan ti tikah hin Bible ca kan lakmi pakhat a bik cem cu David le a fapa ka lak i ngakchia he van an kai lai ka tinak a ruang a si ti kha van chim ka duhmi si. I cu pinah biahalnak um chapmi cu siah cun Khrihfa a simi fale cu van an kai ko lai nain Muslim fale ta te si kha zong kha an kha ṭhiamṭhiam. Nu le pa le nu le pa nih fale zumhnak kan hrawm khawh ti lo hna hnu ahcun Muslim fale le Khrihfa a simi fale kha thleidannak zeihmanh a um lo ti kha vun chim ka duh. Cun a donghnak ah vun chim ka duhmi cu zeiruang dah ngakchia vankai kong ah nan buai tiah cun Pathian planning hi, Pathian hi zeizong vialte hi zungzal zungzal a rak luan cia khan zeizong vialte hi planning a tuah dih chung, a tuahmi chungah minung khua kan sa timi na fian tak lo ahcun biahal ding tam tuk na ngei lai. Asinain ni na kan zumhmi kan Pathian hi zeizong vialte hi planning le program in a kal dihmi Pathian si ti na fian paohpaoh a si siah cun na biahalnak hi a zor chin lengmang lai ti kha chim ka duhmi si. Zeitik ah dah ka thih lai le zeitik ah dah kan zeitik ah dah ka thih lai le zeitik ah dah kan thih lai ti vialte hi Pathian nih planning a chiah cia dihmi an si caah bawhte zong kha khi accident in an thi kho lo. Pathian planning lawng tein thih le nun a simi kha na fian a si siah cun bawhte kong van kainak kong zong ah lungawlṭawmnak na ngei lai lo ti kha kan fapa vun chim ka duhmi si. Cun mihrut zong cu cu ṭhiamṭhiam a si. Mihrut kong hi Baibal ah um lo. A fawinak in mihrut kong hi Baibal a um lo. Asinain Baibal nih mihrut mihrut a ti lengmang i mihrut kong hi mihrut timi biafang cu a chim lengmang nain Baibal nih mihrut a timi hi holh thiam lomi nang le kei nih mibang lo kan timi hna kha Baibal nih mihrut a timi hna an si lo. Baibal nih mihrut a timi hna cu Pathian a thei lomi piangthar lo pawl vialte kha Baibal nih mihrut a ti hna. Sinain nang le kei nih na ka hal duhmi mihrut kha cu kha piangthar lo mihrut kha si loin khi khua thei kho lomi a thluak a tling lomi mihrut pawl kha na ti duhmi hna an si caah kha mihrut pawl kong kha Baibal ah um lo caah a tlangpi in keimah nih ka hmuhmi le ka zumhmi cu Pathian nih a velngeihnak in hawi bang lo in a sermi hna vawlei ah a chuakmi hna hi cu Pathian bia zong chimh len ah a thei kho lomi an si caah a velngeihnak tangah hin an him ko rua ti tu hi kan leh khawhmi hna si ti kha chim ka duhmi si. Kai kalh sual ma kalh lo dik. Bible ah mihrut timi biafang a hman lengmang mi hi khi thluak tling lo, holh thiam lo pawl kha a chim balmi hna si lo. Mihrut a timi cu amah fim nai fim i a nungmi Pathian a thei lomi tu kha mihrut a timi an si ti kha van chim ka duh. Cun Lazaruh hi mirumpa le mirumpa nih Lazaruh a timi le Jesuh nih a thawhtermi Mary, Martha, Lazaruh kha ai khat maw tiah a ti. Ai khat lo ti kha van chim ka duhmi si. Cun hrin ṭhan lomi thlacamnak hi Pathian nih a thei lo tiah nizan ah bia te na vun beuh takmi kha zeitin dah si tiah na ti. Hi cu kan vun let deuh rih lai lo kan vun chiah lai. Thaizing kip tu na kai ko lai lo mei cun nihin zong ah hin vun zoh ka duh lai mi pa zong si. Thlacam ti hi ho nih dah thla cam i cun ho nih dah Pathian a chawnh timi na vun fian a si siah cun hi kong hi a fiang dingmi khi si. Direct i piangthar lo thlacamnak a thei lo ti ringawt kha cu a hram ai coih lomi a par bialehnak a si caah khan ka chim len zong ah khan na di a riam kho lai lo. Cucaah na di an riamhtertu hnga biahram kha tutan ah kan coih lai mah cun na fiang ko lai ti kha vun chim ka duhmi si. Cun khaukhih zong hi khaukhih tu cu a hnu deuh ah kan leh te lai i atu i nikhatnak i khaukhih kong ka suai siah cun kan chim a si siah cun tlawmpal te a theih a har tinak cu si lo nain lungthin a tuaimi bantuk ah khin a lo i zei he dai lo te cun khaukhih cu a piangthar cangmi hna biathli a si. Zei he dai lo te cun nungak le tlangval nan i um i ihnak khaan pakhat chungah nuva nan si cang nu aw dawte ih kan rak i um lai hi rak i hngal u selaw tiah nan ti bantuk khi si. E nan i um cang hnu lawnglawng ah na nan rak i um hlan nan rak i um hlan ah khan ai um cang dingmi kan si rak i hngal u selaw kha lio i rawl na rak ka dang i phaisa na rak pek lo kha aw tiah lu kan i kheuh tawn ha khi bantuk ah khin ai lo. Cucaah hi khaukhih timi hi a piangthar cangmi hna nih Jesuh he kan i ton hnu i biathli Pathian planning vialte lak i planning sunglawi a simi a si ti kha a tawinak tein vun chim ka duh. Khaukhih cu zumh cu na zumh hoi ti nangmah ta khaukhih ti cu Bible ahcun a tam tuk hoi fawn. Pathian cu Pathian cu mithi min rian a ṭuanmi si. Pathian nih miphun a thim, Pathian nih tlangbawi a thim, Pathian nih Pathian nih thim lawng tein rian a ṭuanmi si. Vanmi a thim, thim lawng tein Pathian hi thim in rian a ṭuanmi Pathian a si ti kha van na van theih ding ah sunglawi taktak mi si. Khaukhih um lo ne te cun na Bible ca he tampi thleh le hlonh le hrawh a haumi cacang tampi um le. A kan duh ṭung hnga lo maw ziah thim makha fom kha makha fom kha atu tan ah na vun zoh lai na vun fiang lai Bible cacang pakhat te na vun rel ta hmanh lai maw? Apostle rian ṭuannak dal hlei thumnak kha Bible ca na ken ma? Ha na nau hi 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 te ha chakhat te makhat te kha van rel ta na van rel di khan na van ka pek ṭhan lai na ca zong khan na rel ṭhiamṭhiam ko lai. Apostle rianṭuannak Apostle rianṭuannak ti cu lamkaltu kha si. Caang dal 13 caang 40 le caang riatnak te kha van rel hmanh law na van chimmi ah khan zeitin dah um ning si? 40 le caang riat. Kha lo cucu cucu a timi kha thawngṭha bia kha si cu mu. Thawngṭha bia kha Gentile mi hna nih an theih tikah an rel ko. An i lawm tuk i Bawipa bia kha an thangṭhat. Oh, cu tuk cu ti an ti. Kha van rel ko. Zungzal nunnak co dingah kha ho nih dah zum? Makhat ah zeitin a kha makha vial na kan hlanh ahcun a za cang. Kha zei ti zungzal nunnak zeiti zungzal nunnak co dingah thimmi hna nih khan Pathian bia kha an theih i an i lawm tuk he ti. Mah cun Pathian nih hin khamhnak co dingah khin dawk ai kan thim hram hramhram i nang te kei te nin Pathian bia kan va ngaih ko cu. Nihin ah Pathian bia na ngaihnak he nangmah lei ruahnak cun kei hne oh kan Khrihfabu nih program va suai tuk e va chuah ve lo cu zei khom va chim lo zongah tiah kai hne tiah na ruat nain Pathian lei cun nai hnek khi si lo cu amah nih do bia kan an hruaimi na si cu. God side cun amah planning amah thawng bak in a si. Men side cun nangmah kha ai zuammi na si. Kai zuammi biakinn ah ka phan tiah na ruat nain reality cu zei si amah nih an hruaimi na si. Cucaah cun Pathian nih khamhnak co dingah a thimmi hna nih Pathian bia an theih tikah an i lawm i khamhnak thawngṭha kha an co ee ti. Lungtlin awk a har deuh ti. Van hal rih. Si, ti lolo ko hmanh. Si, si, si. Eh, se se tha tha maya ah ka chim tawnmi pakhat ka van chim hmanh lai. Uh, eka hin biatak le biahmaan tiah ka ti lai. Biatak kha zei ka ti lai tiah cun reality ka ti lai. Maw? Biatak kha zei ka ti lai? Reality ka ti lai. Biahmaan kha appearance ka ti lai. Uh, reality ti cu a tak kha si. Appearance cu a tak kha a si deuh lo nain a lo bak vemi sinak pakhat kha si. E matin ka vun chim lai. Nika hi Zei na ti? Nika hi a zei? Nika hi a chuak, ni a chuak, ni a tla kan ti. Salamai? Ni a chuak, ni a tla kan timi hi reality mi si, appearance da si. Ni a chuak, ni a tla na ti lengmang mi hi reality sama. A tak sama. Ni a chuak, ni a tla na timi hi biatak sama. Ziang biatak a si lomi cu ni a chuak ni a tla na ti lengmang. Mifim nih an kan cawnpiakmi cu ni hi zei an ti? Ni a kal lo, ni a dir i ni tu kha zei nih dah hel an kan ti? Vawlei nih a hel ti an kan chimhmi kha kan zumhmi cucu reality a si. Sinain cu reality cu kanmah kan mit in kan hun zoh tikah ni hi a kal hrimhrim. Mi dawh a lawh cu. Zing pakua zing paruk ah kan ni te cung chuak i chun ah kan lu cung bak ah phan i zanlei ah a vung tla taktak tikah zei kan ti? Ni ni a zei kan ti? Ni a chuak i ni a tla kan ti. Ni a chuak i ni a tla ti cu hmaan ma? Hmaan e, a hmaan. Zia hmaan lo cu zing ah chuah a tlak bak cu asinain makha biahmaan a si maka kha biadang cun Mirang nih cun language of appearance ti an ti. Language of appearance ti cu reality a si lo nain lenglei a umtuning kha a hmaan bakmi si fawn. A hmaan caah scientist pawl zong nih cun ni a chuak i ni a tla ti an, an hman ve ṭhiamṭhiam. Vawlei, vawlei, vawlei a hel i tu hi zing paruk vawlei ni ni ka a hel ka te si tiah scientist nih an hmang lai tiah ka ruat lo. Ni a chuak ni a tla an ti ṭhiamṭhiam. Cucaah cun Mah tahchunhnak ka chimmi hi Bible fiannak ah a rak biapi taktak in an ka philh tak lai lo i biatak cu reality a taktak le a ngaingai kha si. Biahmaan cu hmaan cu a hmaan ve ko nain a chung maru taktak na vun pur ahcun ti khi si. Ka vun chim lai ni a chuak ni a tla ti cu a hmaan ko. Sinain ni a chuak ni a tla timi biafang ka hmanmi a hmaan ko bu ah a chung deuh na vun purh siah cun a taktak le a ngaingai ahcun zei kan ti ni a chuak lo i ni a tla lo tiah kan ti. Mah cun biatak timi le biahmaan timi kha makha zawn khan nan ka thleidan piak lai. Cucaah cun atu i kan bia leh kan duhmi cu minung duhnak na timi kha si. Minung i human choice, choice kan ngeih ve mi kha kan maka kha vun phisinnak ka duh i hika hin nan um lai lo tiah ka ruah caah Cungcung pa ka ti lai. Cungcung pa hi zu a rak ding bak mi si. Nan um lai lo tiah ka ruah caah mu. Cungcung nu nih thla cam piak i a mitthli bak he thla cam piak. A mitthli a thla cam piak i Cungcung pa kha kum nga si ah an nu nih thla cam piak kum nga si ah a hrin ṭhan. Solomai tahchunhnak a simple mi te si ko kha. I Cungcung nu nih tette a khan mi cu Susui nu he bia an i ruahnak i tette a khanmi cu Susui pa hi zuding bakmi si ve kum nga kum ruk zu ding cang a piangthar hlei lo. Cungcung nu nih Susui nu a timi cu ka dua nang tham cu nan pa ca pei thla na cam lo cu kei cu kan pa pianthar khawhnak hnga ding ca ka mitthli bak he kum nga dawh thla ka cam cang cu a kum nganak ah Pathian nih ka mitthli a lak a siter lo i kan pa a piangthar tiah tette a khan. A hmaan ma? Hmaan ma? Hmaan ma hmaan lo? A si siah cun cungcung pa piantharnak he zei ruangah? Cungcung pa piantharnak hi ho zei ruangah? Cungcung nu a mitthli tla in thla a cam ruangah hodah piangthar? Cungcung pa. Ma cu biatak sama? Biatak sama? Zei lawng dah si? Biahmaan lawng si. Biatak cu zeidah a si tiah cun cungcung pa pianthar tu hi an nu mitthli si lo. Makha pei biatak nan pem lo caah minung lei lawng te credit nan rak i pek mi hi biatak a pem lo ti kan rak ti lengmang mi cu makha si cu. Cungcung nu nih thla cam i ta thla cam ma cam a mitthli cu ta tla ma tla he si cun a mitthli nih man pa thlen ha an nu mitthli nan pa thleng ma thleng la sinain ti zoh ahcun an pa piantharnak cu zei ruangah dah a pianthar ti awk in chim awk a tlak te cun an nu rawl a ul le mitthli a thlak tuk caah an pa a piangthar na timi hi al awk ṭha hoi ma al awk ṭha ma ṭha hlah ma kha biahmaan a si. Reality cu zeidah si tiah cun cungcung nu mitthli a tlaktertu hi thlarau a si. A fiang ma? Cungcung nu thinlung chungah cungcung pa sernak thinlung a petu ho thlarau si. Na mitthli kong zongah khan credit lung na la kho lo. Makha reality biatak a pemmi nun ti cu si cu. Cungcung pa, cungcung nu cu a mitthli a thla taktak ko, a mitthli tla bakin an pa caah thla cam ko eh. Hmaan ko asinain cungcung nu nih biatak a vun pemh cang hnu cun a mitthli kong kha lo ah chim awk a rel ti lo. Ka mitthli a tlakter tu hi ho dah si ti? Pathian si ti. An pa sernak thinlung a petu kha ho? Pathian si. A mitthli a tlaktertu zong kha ho? Pathian si ca. Na mitthli kong ah hmak na la ngam lai ma? Na la ngam lai ma? La ngam la. Maka kha reality biatak pem ti si. Manda cun atu i duhthimnak na ti lengmang mi kha Pathian bia ngaih duhnak na ngeihmi hi anih thatham cu Susui pa cu Pathian bia pei ngaih tuk cu tiah na timi Pathian bia a ngai tuk i Bawipa bia a duh tuk na timi kha zeidah si tiah cun biahmaan si cu. Pathian kai thim na timi kha biahmaan si cu, reality si lo cu. Reality cu zei si ti cun nangmah nih Pathian thim duhnak thinlung na ngeihmi hi nangmah ko tho si lo cu. Ho nih dan pek? Pathian nih an pekmi reality kha si cu. Mah cun main choice e freedom e na ti lengmang mi biatak na rak hngalh lo bia si. Nihin ni Pathian bia ngeih duhnak na ngeihmi hi nangmah ko tho si lo cu. Nangmah ko tho tham zu le sa le nuamhnak pe kan duh ko cu. Zeidah na tuahmi ka hin? Hika na ratnak thatham cu thlarau nih pei rian a ṭuan i na rak rat ko cu asinain ai pum lomi zoh ah nannih pawl hi zei a kawlmi dah nan si? Ai pum lomi nih rak in zoh hna selaw hodah nan kawl nihin ah? Pathian nan zei? Nihin ni zeidah kan tuah? Pathian kan kawl. Pathian dawh na kawl cu nihin hi. Pathian ka kawl i Pathian he kan i hmu tiah tette na khaan si ahcun zeidah si lai? Biahmaan a si. Reality cu zeidah si? Amah nih an kawl caah a bia ngaih duhnak thinlung an pek i caan ṭha an pek i thawngṭha chim duh an tonter i Pathian an in i tong. Pathian an in i ton zongah hin nangmah Pathian kawlnak credit pakhat nan pek awm lo cucu reality biatak pem ti cu a si ti hi nan sinah chim kan duhmi main choice timi minung nih duhthimnak eh duhthimnak tel lo na timi kha na vun fiang deuh ma an bawm deuh ma mah cun kannih kan rak ruahmi cu minung in minung kha kan zoh sinain Pathian lei in run zoh tikah hin kanmah lei in a chuakmi kanmah lei in Pathian i thim khawhnak pakhat hmanh um lo sinain minung minung mit in minung kha na hei zoh si ahcun Pathian a duhmi a lo Pathian a kawlmi a lo asinain cu Pathian a kawlmi le a duhmi cu a hram na vun zon tikah khoika dah ai thokmi si amah Pathian sin lila in ai thokmi si Pathian i thim duhnak thinlung na ngeihmi kha nangmah na si lo ho ṭhiamṭhiam na si Pathian a si ti kha reality cu a si ti hi vun chim ka duhmi si makhan cun na vun fiang deuh lai dah te ka ruah Bible Bible pakhat te kan van rel hmanh lai. Bible ca ai dawh taktak mi si Rom vun zoh ta hmanh. Oh, makhan ka fapa nangmah nih khan na van rel lai caan rel kho pak lo mai. Rom dal kuanak kha van zoh hmanh u. Rom dal kuanak hi Bible ca lakah Bible cacang lakah cacang lianngan bak i an chiahmi si. Pathian cu a duhmi paoh kha amah sunparnak caah a tuah ko tinak Bible cacang si. Ai dawh taktak i van zoh ta hmanh u sih. Kha kan hmuh khawh maw? Kha kan fapa nih khan vun kan rel piak hmanh seh duhsa tein na rel na ṭhut ṭhu te khan a ngaimi vialte theih awk khan na vun rel hmanh lai. Caang 12nak kha. Pathian nih anih cu a upa nih a naupa a rianh lai tiah a ti. Caang 13nak. Cucu Jakob cu ka dawt, asinain Esau cu ka huat tiah. Kha tiah aa ṭial bantuk khan a si. Kha Rom dal kua caang 13nak ah Jakob cu ka dawt i Esau cu ka zeiti? Ka huat tiah a ti. Zeiruangah dah Jakob cu Pathian nih a dawt i Esau cu a huat tiah cun chiatnak, ṭhatnak, dawt awk tlak, huat awk tlak thil an tuahmi ruangah si loin caang 11nak a hung kir ta hmanh. Fapa a hrin hna hlan, a chia le a ṭha zeihmanh an tuah hlanah Pathian nih aa tinh ning tein tuahnak ruangah si loin kawhnak ruangah a simi a thimnak a hmunh nakhnga. Kha mah khan a thimnak a timi kha Bible ca dang na zoh si ahcun Mirang ca na zoh cun election ti si. Pathian nih election a rak tuahmi election ti cu Pathian thim chungnak biadang ka chim si ahcun Pathian khaukhihnak ning tein thil a kal khawh nakhnga ding caah Jakob le Esau kha chiatnak ṭhatnak zeihmanh an rak tuah hlan ah pakhat kha a dawt i pakhat kha a rak huat cang ai ti. Nan van theithiam ko lo mei? I cu Jakob a dawt le Esau a rak huat cu chiatnak ṭhatnak an rak tuah hlan ah Pathian nih khaukhihnak le election a rak ngeih ning tein thil a kal khawh nakhnga ding caah an chuah hlan bak khan a naupa kha a upa nih a renh lai, a naupa ka cawi lai i a upa tu hi mi riantu ah ka ser lai tiah a timi planning kha God's election eternal plan a si cang ee ti. Makha a tlin khawhnak hnga ding ca tu ah a rung tling lai mi an i hlennak kong vialte kha Pathian planning a tlin khawhnak hnga ding ca i thil tu an hung si ee ti. Caang vei kha van zoh ta hmanh. Caang hlei thumnak, caang hlei linak. Zeitindah kan ti kun lai? Pathian lei ah dinfelnak a um hnga maw? Um naisai hlah. Kha zeitindah hi thil ah hin Pathian nih cu sualnak zong a tuah lomi, dinnak zong a tuah lomi Jacob hei dawt i Esau hei huat i pakhat hei thim i pakhat hei thim lo cu Pathian hi a ding lo kan ti kho lai maw tiah a ti. A donghnak khan zeiti? Um naisai hlah. Naisai hlah tiah a ti. Makha Greek ahcun very strong word a si. Ke kha bantuk ruahnak kha na thluak hrimhrim ah lungwah na chia lo awk si. Pathian khuakhanmi cungah lunghrinnak ngei in Pathian hi a ding maw, a palh maw timi biahalnak hrimhrim lungwah ngei hlah tinak khi a si. E, a strong taktakmi biafang a si. Kha caang hlei nganak van rel ta hmanh. Zeicahtiah Pathian nih Moses cu zaangfah ka duhmi cu ka zaangfah ko hna lai i zawnruah ka duhmi cu ka zawnruah ko hna lai tiah a ti. Cucu Pathian cu si ko. Ka duhmi paoh kha ka zaangfah hna i ka duhmi paoh kha ka zawnruah ko hna keimah nawl si ee ti. Ka duhmi kha ka zaangfah hna i ka duhmi kha ka zawnruah ko hna. Ngah tabaw ve ti khi si. Kawl holh cun nan nih cu Kawl holh cun nan thiam ti lai lo e. Ka duhmi kha ka zawnruah hna i ka duhmi kha vel ka ngeih ko hna. Ka duhmi kha an lung ka hahter hna ti. Keimah nawl a si ee ti. Minung cu keimah sermi lawng te nan si caah keimah kutchuak nan si caah ka duh ning paoh in rian ka ṭuan ee ti. Kha a tang kha van rel ta hmanh caang 16nak kha caang 17nak. Zeicah caang caang 16nak. Cucaah zaangfahnak cu a duhmi hna sin in le aa zuam i a tlimi hna sin in a si lo, zaangfahnak a ngeitu Pathian sinin a si. Kha mah cu ne cu a sunglawi tak i zaangfahnak cu zaang Pathian zaangfahnak ka duh a timi hna cungah si loin ai zuam i zaangfahnak co a tlakmi hna cungah si loin Pathian nih a zaangfah duhmi hna cungah khan Pathian zaangfahnak cu a tlung ee ti. Mah cun nangmah duhthimnak khan zeitik hmanh ah Pathian hi kan rak comi a si lo. Pathian thimnak thinlung na ngeihmi hi amah sinin a rami a si hi zeitik hmanh ah na philh lai lo. Kha caang 19nak kha. Cuti a si ahcun zeicaah dah Pathian nih palhnak a kawl rih kun? Ahodah a duhnak cu a kham kho? Kha a si ahcun Pathian a duhmi paoh kha zaangfah hna i a duhmi paoh kha vel a ngeih hna a si ahcun hodah Pathian khuakhannak cu al kho kun tiah a ti. Pathian duhnak kan al khawh lo si ahcun hell ka tlak tikah amah ka zumh lo tikah ho nih dah sual a ka phawt khawh kun lai a ti. Caang kulnak te kha van rel ta hmanh. Sihmanhsehlaw maw mipa, nangmah cu Pathian ralchanh in bia a lettu dingah ahodah na si? Kha ka kawi nang cu Pathian bia, Pathian khuakhannak hi bia haltu dingah mi zeidah na si? Dai te khan ṭhu law Pathian program kha ṭha tein cohlang law ngai ko. Ṭhu Pathian khuakhannak kong ah hin zeitindah si tiah bia hal len ti hlah ṭhu tinak kha si. Cucaah cun Pathian nih hin amah le a pale ning tein vawlei ah rian a ṭuanmi a si ti hi khaukhihnak kong he pehtlai in vun leh kan duhmi si. A fiang ko rua ka ti. Fiang ko lo ma? Ai khah lo zongah ai khat lai lo, ai khah lo zongah zeitindah um tiah cun version tampi kha si. Atu i a relmi kha King James a si. Nang na relmi kha Today English Version an lehmi si. Ai dang. Hihi atu ka hmanmi hi atu ka hmanmi hi King James a si. Mah King James kha hika hin kan lehmi si. biakam thar lawng kan lim i tu biakam hlun kan leh lio cuahmah si. Tu hnu kum nga hrawng ahcun biakam hlun he biakam thar he nan ngei te lai. Cu ahcun a ṭha lai a chia lai ka tinak cu si lo nain version hi tampi ngeih a hau. Version tampi ngeih lo ahcun Pathian bia hi rak tlaih khawh a rak har ngaingai. Cucaah perfect a simi version pakhat hmanh um lo i version kha tampi compare tuah i rel caan a phan ti kha thazaang van pek kan duhmi hna si. Na relmi le relmi kha a Bible hrim kha ai dang deuhmi si. Khan nan ai dang deuh nain a biafang tete kha ai dang le sullam cu ai tonnak a tam ko lai. Hrinṭhannak cu atu ka vun zoh hnga dingmi si caah hi cu um rih ko seh. Cun Zeitisam hi ha Oh vancung khua um kan pa vancung khua um kan pa ti kha cam awk si maw na ti ma cu ka vun leh lai i cawnnak ah kan vun lan hna lai vancung khua ummi kan pa ti hi nihin ah Khrihfabu tampi nih cun khi hman lengmang awk kan ruah ni zan zong kha vancung khua ummi kan pa tiah kan hman i thla kan cam. Vancung khua ummi kan pa ti hi Jesuh nih zultu pawl a rak cawnpiakmi hna thlacamnak a si. Jesuh nih thlacamnak a rak cawnpiak hna tikah hin a te seih tein a detail tein vancung khua ummi kan pa na pennak tlung cang ko seh ti by heart i cam ding kha cu lo a si hrim lo. Kha vancung khua ummi kan pa timi chung i a principle a muru tu kha va cawn deuh tung ding, ding tu kha si. Zeicahtiah cun thlacam hi by heart in thlacam a si bal lo. By heart i thlacammi cu Bible ai tlaihmi by heart i thlacammi cu RC an si. RC cu an print cia dih i motor an mongh lai hoinak khin thlacam hau lo khan thlacamnak cauk te khan an motor monghnak kha an tuk an tuk an tuk an tuk i an cal an i sawh ma cu RC nih thlan cam tawn ning si. RC nan um sual si le a hmaanmi si ko caah na ca ngaih har lai lo dah tiah ka zumh. Hi kan RC nih cun thlacamnak cauk te khan ṭia le Mo Mary, Mo Mary, Nuthiang Mary tiah thla cam i mah kha thlacamnak vialte kha by heart in a si. Motor an mongh lai tikah an motor steering te kha phak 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 te an tuk i an cal ni sawh, an liang kiki hnih ni sawh, an thin ni sawh ma cu thlacam a si tawn. Sinain kannih thlarau le biatak in Pathian a biami cu by heart in thlacam phung si bal lo. By heart in thlacam si lo, kan chung ummi thlarau nih Pathian a hawikomh ning paoh khan thlacam ka si. Cucaah cun vancung khua kha thla kan cam hna ti vancung khua ummi kan pa na pennak tlung cang si cu RC he ai lo. Cun a ṭam zong kha deih a auh cangmi si. Pathian cu a hlan ah cun vancung khua ummi kan pa tinak kan vancung khua lawng a ummi Pathian hna kan rak ruah si. Sinain vancung khua rak ummi Pathian kha tu cu kan chungah um cang caah vancung khua ummi kan pa tiah ti ti hlah, ka pa tiah nai taktak in na kawh ding khi a si. Na pennak tlung cang ko seh ti hoi na cu kannih cu a pennak chungah a um cangmi kan si cu. Na vun hrin ṭhan bak ah khan a pennak chungah ummi na si caah vancung khua ummi kan pa na pennak tlung cang ko seh ti cu cu nak nak ai kaih deuhmi cu Bawipa na pennak chungah na ka umter caah ka lung ai lawm ti tu khi kannih i kan thlacam awk cu a si awk si. Cucaah mi nih kan cung an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kan ngaithiam ve tuah tinak kha na ningzak lo maw na chim kha? Makha ho ca dah pekmi si tiah cun thaizing kiptu ah ka vun chim ṭhan te lai biahmang ai tlai te lai. Vancung khuami kan pa na pennak tlung cang ko seh kha ka vung pial lai. Mi nih kan cung an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kan ngaithiam ve tuah ti cu zeidah si tiah cun Pathian nih nawlbia he pennak luh ding i bia a kamhmi hna remind theihter ṭhannak thlacam dawh si cu. Nang le kei cu nawlbia an biakamhmi zong kan si lo cu a vel thawng in dawh khamhnak le ngaihthiamnak a hmumi kan si kha thlacam kha lungwah nangmah cam ding si lo. Sinain Bible te chung ummi si caah kan dihlak in kan chim lai na ti si ahcun a ṭha ko. Sinain thlacam a ne in na hman si cun makha lungwah kan nih kan caah thlacam a si lo. A fiang ma? Ma cu sui nuai duhmi nan um lo ma? Vei ka um lio e chim ve ko seh. Ti ka kal hnu i ti kha a pasal thlak lo e. Iman cun Ka vun chim deuh te lai nan men fiang te lai. Mathai, Mark, Luke, John zong hi kanmah kong si lo. Kanmah kong si lo ka ti tikah kanmah velngeihnak chan i thlarau rianṭuan ning kong si loin Biakam Hlun i Jew pawl le Jew biaknak ai pehtlaimi kong a si ti zong kha na vun philh lo dingah biapi taktakmi si. I cucu na vun theihfian a si siah cun Bible ca na vun ṭhen ning ah tampi an bawmh te lai ti kha chim ka duh i cucaah Khrihfabu ah hin vancung khuami kan pa na pennak tlung cang ko seh ti hna hi ka nan thla kan cam ti cun cam awk bak a si lo. Kan chim ṭi lai maw ti cu Bible a si caah chim ṭi awk a ṭha ko nain ngakchia te vancung khua kan um, vancung khua ummi kan pa ti lo te chim cu Bible ca cang deuh zong zia cang dang deuh zong kan bai hat ko hna lo ti kha thazaang kan pek hna bia kha si. Nan cu Mirang ram ah nan um i Mirang pumh ning zong va ngia pa ve hnu aw. Nan cu Mirang ram nan um zong ah Hakha nan tuah ning cio i thleng pa han u. Nan pawngkam Mirang pumh ning zong kha hodah Mirang ah piangthar Khrihfabu ṭha vancung khuami kan pa ti thlacam mi nan hmu na ma? Cawng pa nga tu. Ah, zeitin thlarau lei ah hmai a tlimi hna pawl cawlcangh ning zong kha nia pa hna nga tu. Ni nih vancung khua ummi kan pa na min upatnak um ko seh ti hna cu Mirang ram i ummi Pathian bia theimi Khrihfabu nih an a cammi nak nakin a cam lomi lawng te an si lai te ka zumh. Nan ka zum lo cun va leh lang hmanh u. Maka kha a te sa i kan mah i bai ha te vancung khuami kan pa na pennak tlung cang ko mi nih kan cung in sual tikah kan ngaihthiam hna bang ti thlacam ding ah Jesuh nih a kan cawnpiakmi a si hrimhrim lo ti kha chim ka duhmi si. Cun thla na cam tikah vancung khuami kan pa ti zong ti fawn hlah. Vancung khua kan pa hi vancung khua um ti loin khoika dah um cang, kanmah chung bak ka um cah lam hla tuk ko on ko hlah. Na pawng te ummi kawh bakin ko cang. Ah, biafang nih hin dawh thil hi tam tuk a rak thlen cu. Nan thlacam rimi ka ngaih ah hin ka lung a leng tuk. Nan thlacam hi tam deuh in thei ning ti ka duh tu thlacamnak kan chimh te hna lai. Nan thlacam zong hi pakhat vei khi a hmaan lo. Pathian nan chawnh ning hi Pathian hi nan fiang hrimhrim lo. Pathian nan fian lo caah mihrut chawnh in nan chawnh, a ming nan pek, a cian nan piu. Nangmah nih Pathian hi a cian piu phun na si. Nan i thawk i kan caan kan nunnak vialte a hram thawk in a laifang in a dong tiang na kut chungah kan in pek. Aw, caan ngeitu milian ngan hna. Kan caan kan nunnak hi nangmah nih Pathian na pe kho maw? Sicun kan caan kan nunnak hi nangmah kut ah maw, hramthok thlacamtu pa kut ah maw kan rak um ziar? Rak pe hlah sehla ta. Hramthok thlacam pa nih khan kan caan kan nunnak kha Pathian kut ah hei chaan hlah law kan lo ko lai cu ta nang lakei. Pathian hi dawkaw kan rak fiang lo tuk i ti sasawn traditional in kan kal cu. Na chimmi hi zeidah na chim duhmi si ti zong lo ah na fiang lo. Chakhat ten ta chun na innchung le fale na ngei ko lo mei? Nan nu ta Oi, kha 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 tahchunhnak ka pek kha. Nan nu hi na kut chungah kan pek. Amen eh? Nan nu hi na kut chungah kan pek. Cu sullam um ma? Sullam um ma? An nu kha a kut chungah ka pek. Sullam um ma? Um lo. Zeiruang dah sullam um lo ti cun nan nu kha ka kut chungah um bal lo. Nangmah kut chungah um cangmi kha lungwah peknak nawl kan nei lo. Si ko lo ma? A zei nangmah nih cun kan nunnak cu Pathian kut ah cun na va pek. Kan caan vialte cu Pathian kut ah na va pek. Caan ngeitu, caan vialte tawhtlaitu man na si, hramthok thlacamtu hi caan ngeitu nan si cun milian ngan bik nan si lai tinak si cu. Cunak cha cun ai dawhmi cu Bawipa kan caan kan nunnak vialte nangmah kut chung ummi si caah hallelujah na min thangṭha ko seh tiah hmaan deuh lo ma? A nangmah nih cun a he ap thul. Khoi maw ai ti fel deuhmi cu a dongh kan caan kan nunnak vial vial ti kha na hei suai i a sullam cu tang lo tein a ki ka moih dih tinak khi si cu. Kan caan kan nunnak vialte na kut cungah kan in pek. Nangmah maw kan caan ngeitu na si? Pe hlah law tah. Mah cun na chimmi Pathian na chawnhmi ning hi dawkaw na hmanmi biafang hi zeidah na chim, zei ruangah dah na chim ti lung ah na fian lo cu. Mah cun kan caan kan nunnak Bawipa nangmah kut chungah kan in ap ti ti hlah. Cunak cha cun kan caan ngeitu Pathian, kan nunnak a ngeitu Bawipa, hallelujah na min thang ṭha ko seh, a za ko lo ma? Nan va i thawh i Bible ca nan rel i tu Bible ca kan relmi Pathian nih a thar tein thluachuahnak kan pek piak seh na ti. A thar tein thluachuahnak kan pek piak seh na timi hi zeidah na chim duhmi si? I thleng seh ti kha ma si? John dal thum caang 16nak cu Pathian nih vawlei a dawt i a fapa ngeihchun a kan pek a zummi paoh zungzal nunnak an ngei lai timi biatak cu zeitik hmanh ah ai thleng lomi biatak a si. Thluachuah a pek cia dihmi biatak a si cang. Ma cucu maw Bawipa nih a thar tein thluachuah a pekmi a bianung kha maw a thar te lengmang khan thluachuah pe seh ti na duh. Cunak cun a hmaan deuhmi cu Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha seh tiah a ṭha deuh lo maw? Ha Joshua pa? Nai tim nai tim inn ahcun na tha nai reng e belo le belo lawng te na chim. Kha tahchunhnak ka vun chim ta lai kut ka tlai ta. Pathian nih pa in siter seh. Sullam ngei ma? Ha? Pathian nih pa in siter seh ti cu sullam a ngei ma? Cu nakin sullam a ngeimi cu Pathian nih pacang ṭha i an ser caah kan Pathian min thangṭha seh. Ti ta sullam ngei ma? A ngei ma? A ngei e. Hi pa si cangmi khi Pathian nih a thar tein pa in siter seh. Kan ti si ahcun e sam zong a ngei ti lo a thluak zong pei ṭhi cang hi ka ti lai. Cucaah cun kan biafang hmanmi hi zeidah a si ti hi kan rak tuak hrimhrim lo caah kan lungchuak paoh in hawi ti ning cio paoh in thla kan rak cammi thleng bak cang hna sih. Na bia nai thlen a si ahcun na bia na thlen si ahcun na thinlung ai thleng tinak si. Biathlen hi a biapi taktak. Tahchunhnak ka chim si ahcun biadawh lopi ka chim lai maw? Biadawh lopi ka chim lai. Minung pakhat kha biadawh lopi in kan daw lo nangmah hi ma cu cu na si tiah biadawh lo na chim a si si ahcun makha na chimmi bia kha nangmah taktak ah na cang lai. Tahchunhnak ah ka kaa i a chuakmi bia hi keimah cu ka si cu. Hi ka kaa ka chuahtermi hi keimah cu ka si. I ka kaa in biaṭha a chuah a si cun mi zeidah ka si? Ka kaa in biaṭha chuah cun zei? Biaṭha. Eh kha kan ngaihthiam committee ten te ko samo kha na nau pei lo pei lo kha zei zeidah si mi cu? Zeidah si? Kha ka fapa na fel tuk kha kan i lawm tuk. Ka kaan zei bia dah chuak? Biaṭha chuah ca mi zeidah ka si? Miṭha ka si ka ti na kha ka calam a si. Zei ah? Ka bia a si. Ka bia cu khoika in dah chuah? Ka thinlung in a chuak. Ka thinlung cu keimah i ka reality cu ka thinlung ah khan ummi si. Cu ka thinlung ummi vialte kha zei in dah chuah ti cun ka kaa in a chuak. Cucaah na kaa in biaṭha chuah si cun mi zei? Miṭha. Na kaa in zer kong a chuah si cun zei? Mizer. Na kaa in volhpamhnak le thah le nawnnak a chuah si cun zei? Miṭhalo. Mah cun biathlen hi a biapi taktak. Pathian na chawnh ning bia na thlen si ahcun nan i pehtlaih ning ai thleng lai. Pathian hi ningcang tein biahmaan tein na chawnh a si si ahcun nan i pehtlaih ning ai dang lai. Cucaah biathlen hi a rak biapi tuk. Aw ka chim duhmi cu cu pei si ko cu. Na mui he ti cu kan nih khuaholh cun dawtnak si a ngah lo. Mah cun Pathian kan chawnh tikah hin kan biafang hi hmaan tein hmang u law a biapi taktak ti hi chim ka duhmi si. Kan i thawh i thawhlawm ca thla kan cam i nizan nan thawhlawm thlacam kha kai ngaih ngai zeitin dah ṭhuat lai ka ti kan ngeih ko hna. Kannih cu kan kalnak kip ah hin thil ṭha zong in kan cawng. Cun ai palh deuhmi hmuh zong khan a palh zong hmuh kan duh, a thiam zong hmuh kan duh. Thil ṭha zong hmuh kan duh bantukin a caancaan ah thil dawh deuh lo kan hmuhmi zong kha cawnpiaknak kha kan duh ngaingai. Nan thlacam kha ka ngai ko. Te cun cu thawhlawm ca thla an vun cam a dihlak cun itin dah kai vun chin chia ko hnga. Bawipa thla nan vun cam i Nuhmeinu pia hnih rak pek kha Bawipa na philh mei? Mirum mi hna nih a tomtom an rak pek nain nuhmeinu pia hnih a pekmi kha mirum pekmi nak nak na rak co deuh kha Bawipa philh lai ci. Cucaah kan thawhlawm hi nuhmeinu thawhlawm pia hnih na co bantuk tein run co tiah Pathian kha zei na ti? Idea na cheuh. Bawipa thawhlawm co ning maw i palh lai ci? Thawhlawm kan thlakmi na co tikah nuhmeinu khi Galilee hrawng i na rak um lio i thawhlawm na rak co ning method te kha fawh na hman lai cu tiah a cian na hei piu. Na fim ngai. Pathian hi chaw le va na pekmi cohlan ding idea cheuh hau lomi Pathian si. Cu bantuk cun run co na hei ti. Na hei thawh i Bawipa thawhlawm kan pekmi hi a kutke rin ngeihter. Na thiam thulh tuk ah. A vah veihnak kip ah nangmah nih run zul dawi law. Na va ngan ve comment na pek ti na Pathian hi fangkhat na thlakmi cu maw zulh dawi na fial? Ha? Fangkhat na pekmi kha maw Pathian cu tiah zulh dawi na fial? Cu tluk Pathian hrut cu maw na biak? Ha? Na chimmi hi dawh zei na chim na fian lo cu. Na run thlen dih cang lai. Run thlen. Mah cun thla na cam tikah kutke run ngeihter law, mit le hna run ngeihter law ti hi nangmah chim lungwa hau lo, nangmah nakin a theitu Pathian si. Ei, kan vei thawh rih Bawipa, a cohlangtu, a petu vialte hi kan thawhlawm hi run kan cohlang hram ko hram ko nu bu nih thla an cam lengmang ahcun nawl aw kha thiam tuk hna kaw kan cohlang hram ko tiah fakpi khan Pathian an nawl. An ruahnak ahcun thawhlawm kan pek ah Pathian nih a co rih lo i thawhlawm thlacamtu nih thla a vun cam ceu khin Pathian nih ka co lai maw co lo ti sung phetchet a tuah lai ti khin nan ruah cu. A si lo. Mah kha lawng a si lo. Zeitin na si tiah cun Pathian nih thawhlawm a kan pekter ah hin na phaisa kong ka yu a seih hlan ah nangmah kha dawkaw cohlan in na um cang cu. Nangmah kha cohlan na si cang ca tu ah dawkaw peknak nawl an hei pek si ko cu. Na vun fiang ma? Cun Bawipa kan pekmi chaw le va he kan cohlang hram ko ti maw? Run ti ti lai ci Khrihfa pa pawl in an zual. Khoi maw biahram kan tok ti khin nan nan i umter. Cucaah Bawipa thawhlawm kan pekmi hi run kan cohlan piak hram ko tiah Pathian he nawl ti hlah. Khanak cun Bawipa petu i na kan hman caah Bawipa na min thangṭha ko seh. Mirum tampi an um nain kanmah hna tu petu in a kan thim hi kan lung ai lawm tuk tiah lunglawmhnak te na chim. Na hei thawh ṭhan i sipuai sansan tak in mipi khan tha tho hna seh ti khan Bawipa an pekmi hi run karhter law a let 30 a let 60 a let 100 Pathian a cian na piu a tam tukmi hi na hmai kan khap lo eh. A let 30 le a let 60 le a let 100 karhter le karhter lo a theitu cu hau. Zeidah nangmah nih cun a cian cun na piu lengmang. Makha pei rak si cu. Cucaah Pathian hi a let 30 le a let 60 le a let 100 ko nangmah i ceih hlah kha vialte kha amah nih a hngalh dihmi kha si. Nan i thawh i petu vialte hi thluachuah tampi he kirter hna tiah kan ti. Na pek i karh duh i pek cu sipuai tama lungput a si. Biaknak minung pekchanhnak cu a karh lai, a kir ṭhan lai timi lungput zeitik hmanh an ngei bal lo ti hi zeitik hmanh ah na run philh lai lo. Cucaah thawhlawm ca thla kan cam tik zongah hin zeiti set in dah thla na cam ti hi na biafang hi fak pin run ruat law thlen hi run i zuam cang. Kanmah nih kan thlen a si cun kan fale vialte hi an biafang ai thleng dih lai i kan fale biafang ai thlen a si cun Pathian he an i pehtlaih ning vialte kha ai thleng dih lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Pakhat ka vun chim ta lo lai. Nizan hrawnghrang cu hotel ah cun rawl cu an ka ei pi i keimah nih ka camchel, midang nih an camchel ti si. An thlacam ngaih lai kha kai ngaih. Thla can cam dole hotel i rawl ei cu meh zong cu phun tam. A sing cu an ti thul, pazun cu an ti, a me cu an ti, me cu khat lak bak khan in kan hun. Ma cun thlacamtu nih ni thawhmi cu Bawipa hi ti rawl na kan pekmi hi thluachuah run pe ko tiah an ti. Thluachuah run pe ko na ti lengmang mi hi zeidah na chim duhmi si? Rawl nai hunh dih hnu i Bawipa thluachuah run pe ko na timi khi zeidah na ti duhmi si? Thaw deuh seh ti maw? Ha? Thaw deuh seh ti khi ma thluachuah zei hi dah thluachuah na ti leng na kai thluachuah na ti lengmang mi zeidah na chim duhmi si? Rawl nai hun i rawl hmai Bawipa thluachuah run pe ko na timi zeidah na chim duhmi si? Thaw deuh seh ti maw, tlo seh ti maw, zeidah na chim duhmi si? Bawipa thluachuah run kan pek piak ko. A cheu cu nan khoih hlei tuk i kan pum ca vitamin ṭhabik run siter na hei ti. Vitamin Laimi nih kan chimnak hi kum nga lawng si. Cu hlan vitamin pakhat hmanh kan thei lo. Hi nan pa le pawl vialte hi vitamin ding balmi kan um lo. Nang zong na ngakchiat lo vitamin na ding lai lo. Nanmah zong nan ding lai lo. Kum kum 40 chung paohpaoh Laimi vitamin ding balmi kan um lo. Zeica vitamin kan din bal lo? Lairam ah vitamin rak um bal lo caah si. Vitamin timi min kan theihnak kum nga lawnglawng si. Ma cu mun a hei thei i vitamin a kan theihnak kum nga simi nih cun vitamin vialte a ser dihtu Pathian kha Bawipa hi mu hin ti hin yat vitamin run siter na timi hi ziah Pathian hi sibawi na tuan hnawh. A cheu cu nan vun thiam hlei tuk i Bawipa kan thlarau damnak ca tiang tiah na hak a kau ve. Rawl thaw ti thaw ei hi thlarau damnak a si siah cun mirum pawl vialte hi thlarau minung ah an cang dih lai. Kan halmi hi dawkaw zei kan hal hi kan hngalh lo cu. Cucaah rawl ca thla na cam tikah na run philh lo dingmi cu Bawipa ti le rawl a kan pe zungzal tu ka pa na min thangṭha ko seh. Thluachuah na pek ciami ti le rawl he na kan cawm zungzal i kan lung ai lawm tuk. Amen. A sa. A sau tuk, na khoih tuk, na kan hrawh dih. Bawipa ti le rawl nikhat zong ti lo le rawl lo na kan chiatu Pathian na min thangṭha ko seh. Thluachuah pek ciami ti le rawl a kan cawmtu Bawipa kan lungai lawm tuk tiah rawl kho cungah pei Pathian biak i thangṭhat ding si cu. Ma cu ma rawl cabuai khat i pek ko zong i hal, liam chin i pek ko zong i hal, mipil le banhlar i pek ko zong i hal. Ah, cucaah Pathian hi hmaan deuh in run chawn hna u law run bia hna u sih. Pathian hi a cian piu hlah u sih, nawl zong pe hlah u sih, run bia u sih, run lawmh u sih, run thangṭhat u sih ti hi Bawipa thlacamnak kong he pehtlai in ai zawn khengmi si caah ka vun pial tak bia si cu. Cucaah Bawipa thlacamnak hi camnak nakin cam lo hi thlacamnak ah hmannak in hman lo hi a hmaanmi a si. Hi Bawipa thlacamnak kan chim tik a sual tinak cu si lo nain Bible ca si ko caah na chim kha ṭha ko nain cu ngakchia te nih kan bai hatmi thih tiang chim lengmang nak cun Bible ca kan chim nan cun a cang zong thleng deuh ngatu John dal thum cang 16 zong chim ko ngatu cun cacang dang zong thim ah a ṭha ko lo maw? Traditional hlan lio i an rak kal ning bantuk te kal peng hi zeidah Pathian bia thuk deuh ah pil hna usih ti kha vun chim ka duhmi si. Kha kan i hawikom rua te ka ruah i Kan i hawikom deuh cang maw? Kha celeb suimilam 12 tling dengmang i suimilam pakhat kan ngei i suimilam pakhat dengmang caan kan hmang i tlawmpal te thawchuah zunzun hna duhmi kan um sual sele minute 5 kan ngeihmi khi zun hna nan duh sile dek te vun zung ta lo ma cun 12 khan kan vun thok lai. Ai kha sile leng chuakmi kan um tuk lo i kan vun thok hna lai. John dal thumnak caang khatnak in caang 16nak tiang hi vun zoh ta hna hmanh usih law hin caan sau nawnpi kan rau lai tiah ka ruah i John dal thumnak caang khatnak in caang 16nak tiang. John dal khatnak kha John dal thumnak kan zoh hlan ah dal khatnak kha van zoh ta hmanh usih. John dal khat. John dal khat caang khat. Kan van hmu kho maw? John dal khat caang khatnak. Kha keimah nih ka rel lai, ka hnu in zaangfahnak te nan vun ka zulh lai. A hram thawk ah thang nawn te nan ka zulh ah khan ka tha nuam ve. A tha nuam seh ti nan duh ve thapeknak seh cun thang nawn khan nan ka zulh seh cun Kai lawm tuk lai ma khat pakhat le pakhat thapek si lai cu ti. Kha John dal khat caang khatnak a hram thok ah bia a rak um. Kha mah zawn ah khan cahlun khan van zangfahnak tein timi na khan khan van hrawm law. Kha ton lengmang kan rel lai. Vawlei vawlei hi ser a rak si hlan ah bia cu a rak um cang. Hi Baibal cahlun ah hin vawlei hi ser a rak si hlan ah tiah a ti. Cun kei hika ka hmanmi Baibal ca cun a hram thok ah tiah a ti. Genesis dal khat caang khatnak kha van zoh ta hmanh. Hramthok caang khatnak zeiti? Zeiti Genesis dal khat caang khatnak ah a hramthok ah zeidah rak um te? Pathian nih tiah a ti. Genesis dal khat caang khatnak ah hin a hramthok ah tiin ai thok bantukin John zong hi a hramthok ah ti bak in ai thokmi si. Asinain Baibal caan rak leh tikah zei hramthok ah ti kha Baibal calettu nih khan a ruah tikah careltu nih a hramthok ah timi hi an i harh deuh lai tiah a ruah i vawlei sal hlan ah timi kha Baibal calettu nih Lai Baibal caan rak reh lio ah an rak betmi si. I khoika Baibal ca zong ka va zoh law a hramthok ah bia a rak um tiah a ti peng lai. Kha ka hnu nan vin ka zulh i a hramthok ah bia a rak um. Cu bia cu Pathian he an rak um i cu bia cu Pathian kha a si. Kha a hramthok ah zeidah rak um ti? Bia rak um i cu bia cu ho he dah an um ti? Pathian he an um lawng si loin cu Pathian he a rak ummi bia cu zeidah si ti? Pathian si e ti. Asiahcun a hram thok ah ti hi zeidah si lai? A hram thok ah ti hi vawlei ser rak si hlan a hram thok ma si lai maw zeidah si lai? Ha? Zei hram thok dah si lai? A hramthok a donghnak ti cu Pathian ca cun caan a um lo i a hramthok ah timi cu ho ca lawng ah dah hmanmi si? Minung ca lawng ah hmanmi si. Pathian nih minung sin i biaphuan hram a thok kha a hramthok a timi si. Pathian ca caan um lo, Pathian ca hramthok zong um lo, donghnak zong um lo. Hramthok a lai donghnak a ngeitu cu a herhmi le hramthok donghnak a ngeimi cu mi zei lawng dah kan si? Minung lawng kan si caah Pathian nih in the beginning a hramthok ah a timi hi zeidah si? Minung he pehtonhnak le minung sin i biaphuan a ngeih hramthok kha a chim duhmi a si ti kha vun chim kan duhmi si. Kha macunak cun a pahnihnak ah vun zoh ka duhmi cu caang hlei linak kha kha caang hlei linak John dal khat caang hlei linak John dal khat caang hlei linak kha ka hnu na vun ka zul ah cun bia cu taksa ah a cang i kan lakah khua a sa. Cun a sunparnak kha kan hmuh. Cu sunparnak cu Pa nih a Fapa ngeihchun lawnglawng a pekmi sunparnak a si i vel le biatak in a khat. Kha John dal khatnak caang khatnak ah a hramthok ah zeidah um ti? Bia um e ti. Cu bia cu hodah cu bia cu zeidah si ti? Pathian a si e ti. Cu bia Pathian cu zei ah dai cang ti? Taksa a cang e ti. Cu taksa a cang i bia cu taksa a cang i cu taksa a can tikah kan lakah khua a sa i a sunparnak kan hmuh e ti. Cu sunparnak kan hmuhmi cu pa nih ho lawng a hrawmhmi a si ti. A fapa lawng a hrawmhmi a ti caah hi bia taksa ai cangmi hi ho dah si? Jesuh. Jesuh hi min tampi a ngei i cu min tampi lak i a min cu bia a si. Cu min tampi lak i a min pakhat cu bia a si i cu bia cu taksa ai can tikah a min ho dan sak? Bia kha taksa ai can tikah min dang a ngei i a min cu ho? A min ho? Jesuh. Bia kha taksa ai can tikah Jesuh ah Jesuh tiah min an sak. Jesuh hihi Ji Fapa hi min pakhat lawng a ngei lo. Jesuh lawnglawng hi a min a si lo i Fapa nih min tampi a ngeihmi lakah vawlei a um lio i taksa i a um lio i a min cu zei? Oh kha, mah kha ka philh piak hlah maw? A biapi ngaingai i Jesuh cu Fapa i a min tampi lak i zei? A min pakhat zei lio i a hmanmi a min? Vawlei i a rak ton len lio i a rak ngeihmi min a si. Makha hlan ah khan Jesuh hi a rak um diam cang i min tampi a rak ngei cang. Cu min tampi a ngeihmi lakah cun a min cu zeidah si ve? Bia a si. Cu Jesuh hi Biakam Hlun ah hin ai rak i phuang i zei nai phuan? Bia nai phuang i bia i kum tampi ai phuan hnu ah zei nai phuan? Taksa nai phuang i taksa ai phuan tikah a min kha zei nan sak? A min zeitin nan sak? Jesuh ti an sak. Cu Jesuh taksa cu John dal 20 caang 20 le caang hnihnak kha van rel ta hmanh. John dal 20. John dal 20 caang 20 le caang hnih kha zaangfahnak tein i nget khawh nakhnga ding ca ka hnu in vun ka zul ko law. Caang 19 ah khan ka vun rel hmanh lai. John dal 20 caang 19 ah kha pakhat nih vun rel ta hmanh u. Kha kai lawm. Zeitik ah dah zultu khan i pum? Zarhpini zanlei ah an i pum he ti. Kan Bible ca i zarhpini timi biafang hi biafang hmaan lo ngaingai si. Bible ah hin zarhpini, zarhteni ti um lo i makha John dal kulnak caang 19nak kha zeitindah Bible nih a ṭial tiah cun zarhkhat chung i a ni hmasa bik ti si. Zarhkhat chung i a ni hmasa bik timi kha nang na lai nang na hmanmi Bible ah khan zeiti zarhpini tiah ti. Vun zoh ta hmanh law zarhkhat chung i ni hmasa bik ti cu nikhat, nihnih, nithum, nili, ninga, niruk cun hihi zei dah si? Sabbath ni. Biakam hlun in Biakam hlun i calendar ka zoh si ahcun nikhat, nihnih, nithum, nili, ninga, niruk hihi Sabbath ni a si. Hi Sabbath ni hi zarhkhat chung i a donghnak a si. Zarhkhat chung i ni hmasa bik ti cu zei khat a si? Nikhat ni. Hi nikhat ni ah hin zultu hi zarhkhat chung i nikhatnak ah khan zultu pawl hi Jew hruaitu hna an ṭih caah innka an i khar khumh i inn chung an um ee ti. Hi hi zarhkhat chung i ni hmasa bik ti cu Sabbath ni a zei tinak na si? Sabbath ni a zei? Sabbath ni a thaizing. Kalay khin ka hei ṭial ṭhan lai. Nikhat, nihnih, nithum, nili, ninga, niruk, Sabbath ni. Jesuh kha zeitik ah dah thawh tiah cun Sabbath ni zeitik ah dah thawh? Sabbath ni zeitik ah dah thawh? Jesuh thawh ni kha Sabbath ni a zei ah? Sabbath ni a thaizing ah a tho i hi Sabbath ni a thaizing a thawh ni hi zarhkhat chung i a ni hmasa bik ti si. Bible nih zeitin na ti te cun biaphuan dal khat caang hranak na rel siah cun hihi Bawipa ni ti si. The Lord's Day tiah ti Bawipa ni tiah ti. Bawipa ni tiah min sak a sinak cu amah Jesuh Bawipa nih teinak a hmuh ni kha si. Fiang ma? Teinak a hmuh ni a si caah the Lord's Day tiah Bible nih a tinak si. Zei ni dah ti? Zei zei a ti hi? Bible nih zei ti? The Lord's Day Bawipa ni tiah ti. Bawipa ni tiah kawh a sinak cu zei ruangah? Amah nih thlan a kan teipiak i thihnak a kan teipiak i thlan hmun in teinak a lan he khuachung i a luh ni a si caah nihin cu Bawipa nangmah nih teinak na hmuh ni a si caah nangmah min bunh in nangmah ni tiah Baibal nih Bawipa ni tiah ti. Cu Bawipa ni cu calendar an tuah tikah zeitindah an tuah tiah cun zei an ti? Zei an ti? Sunday ti cu Laiholh na vun leh siah cun zei? Sunday ti tha? Mirang ram i kum hra mi ahcun na va thiam lo ve. Sunday ti cu Laiholh zei dah si? Sunday ti cu Laiholh zei? Ha? Zarhpini ti ve hi. Ha? Sunday ti cu nan hngalh ko han cu Sunday ti cu ni ka ni ti si. Bible nih The Lord's Day a timi kha calendar nih zei ti ve? Zei a ti? Ni ka ni tiah ti. Theithiam ko lo mei? Calendar tu kha cu thlennak nawl kan nei lo ai vawlei cungpi nih hmannak si caah Sunday te calendar ti kha zeihmanh tinak nawl kan nei lo i an va ti ve kha an va ti ve fom cang ko ve. Nihin ni Sabbath ni a thaizing hi Bible nih Jesuh thawh ni, Jesuh nih thlan le thihnak a tei ni si caah Bawipa ni tiah khoika dah kan hmuh? Biaphuan dal khat caang hranak ah kan hmuh. Na Bible ca kha van zoh ta hmanh. Biaphuan cu biathlam kha. Biathlam kawl cu fawi pah ko ca. Biathlam kau le Genesis kau le Matthai, Mark, Luke, John kau cu fawi ko cu veite hna khi pei veite hna ka kan kauter hna sual sile nan kau ti le lo Hakai te hna Ezekiel te hna kha cu kan titer hna cun bawlphen tu i lak lo na min thang deuh la kau lo khen khin na va tial theng lo zong ah khin tial lai bantuk khin i umter law kan thei lai lo. Cu lo i Hakai te hna kawl hmuh lo i um kha pei hmai bik ah ṭhut ṭung Bible i ken ve Hakai te hna kauter a hmangmi cawnpiaktu cu kei cu ka rem bak hna lo. An kan kauter sile Mathai zong kauter awk John zong kauter awk kau fawi deuhmi cu kan kau bal lomi kau cu zeitindah si khawh ve lai. Kha tu cu biaphuan si cah hnulei bik cauk si fawi ko. Biaphuan dal khat caang hranak kha van rel ta hmanh. Pakhat nih. E zarhpini an i ti ve ti ma kha? E kha kha zoh kha vun zoh law kan Bible a ṭhancho deuh ning cu hika kan Bible ah hin zei ti zarhpini ah tiah ti hika zei ti ṭhan Bawipa ni ah tiah a hmaan tuk cu Bawipa ni ah timi kha a hmaanmi si. Cun a tanglei kha van rel ta rih hmanh Bawipa ni ah Thlarau nih i khuta lo thlarau nih zeiti thlarau nih a ka tlak a ti. Nan duh ma cu biafang cu thlarau tla ti an rak ti lengmang mi hi eh nuhmei nih an rak chimmi sarua tiah ka rak ruah. Thlarau tla thlarau tla ti le thlarau cu tla bal ma? Thlarau tla bal maw? Ha? Thlarau tla bal maw? Zeidah tla tawn? Zeidah tla tawn? Oh, nan thei lo ti. Apple cu a ṭil a hmin siah cun zein a kung in khua dah tlak? Tangah tla. Thlarau tla tla bal ma? Thlarau tla bal maw? Tla bal la. Sinain kan Bible ca nih zeitin dah rak ti? Thlarau tla ti caah hi minung tampi nih thlarau tla ti biafang an rak hmannak ka si. Nang na ca kha min rel tuah zeiti? Kha zeiti? Cadang ahcun Bawipa ni ahcun thlarau in ka um i ti cu thlarau nih lam a ka hruai i thlarau cawlcanghnak tangah ka um i ti khi dawkaw Bible nih khan thlarau tla rak ti caah thlarau tla an rak ti lengmang nak kha hi Bible an rak lehmi biafang an rak hmanmi si rak soi ding an rak si lo. Zeitu dah remh ding si? Kan Bible tu kha remh si le remh deuh ding tu kha si. John nih zeiti Bawipa ni ah Bawipa ni ah thlarau a tlai tiah ti. Sinain Bible cacang Bible cadang ahcun Bawipa ni ah thlarau in ka um i ti cu keimah ka minung hring kha ai din i thlarau in ka cawlcang i thlarau in khua ka sa i cu thlarau i khua ka sak lio ahcun Bawipa aw kha ka theih ee ti. Hi Bawipa ni hi calendar nih Sunday tiah an kan ti piak. Cu Sunday kan timi cu kan i za rih lo i kannih nih zeidah hmailei ah kan bet tiah cun special kan bet. Ka lung nan rawh tukmi cu Mirang ram nan um hnu zong i Mirang ca nan thiam lomi hi ka lung rawk tuk. Laipa nih Mirang ram ummi Mirang holh nan thiam lo ti cu ai keih lo tuk ti. Zeitindah keimah pa nih cu Mirang ram ummi Mirang holh nan thiam lo kan timi hna hi ai dawh lo taktak. Si ko lo ma? Sinain nan thiam taktak lo cu. Ziah nan thiam lo ti cun Sunday hna special nan bet cu. Zeitindah Sunday cu special na bet khawh? Kan i thaw rih i special thlacam kan ti. Special thlacam na ti siah cun special thlacam tu ah senior pastor kan thiah na ti. A dang thlacam vialte kha tah zei thlacam dah si lai? Pastor pa thlacam kha special a si siah cun a dang thlacam vialte kha zei? So special lo cu a biafang an ka chim u. Special lo ti cu ka duh lo. Special thlacam a si siah cu a dang hramthok thlacam te, thawhlawm te, zeite zeite kha cu zei? Normal prayer si lai. Pastor pa thlacam kha very special si lai. Um bal ma ma cu cu? Mah cu Mirang holh nan thiam lo ee kan ti hna nak ka si. Nan i thawh rih i nubu hodah nan nubu chairman si? Ha? Ngun Ṭha nu hi nan nubu chairman si ti? A va poi taktak ma cu pei Mirang holh nan thiam lo kan ti lengmang mi hna cu si cu. Nan nih cu US ah nan um caah si. US ah ummi cu nubu chairman ti nan hmang. US ah um law nubu chairman ti nan hmang ti lai lo. Thei lo ti. Ei nubu chairman ti cu zeitik hmanh ai kaih lomi si. Nu nih hin men nan si kho lo i nubu hei ti pah men hei ti pah mah kha mirang holh nan thiam lo kan timi hna cu mah kha dawh si cu. Cucaah cun khua hi ruat deuh bak lo. Nan nu le nan pa ti ning paoh hi rung kal hlah u. Theithiam ma? Nan nih cun nan ṭhang deuh cang i an ṭam zong kha run check pi deuh hna u. Nubu chairman ti cu zeidah si? Ti zong kha run ti pi deuh hna u. A phung si lo. Mirang ca nu ti pa, chairman ti pa cu ai kaih lo ti zong kha run ti pah hna nga tu cu Laitlang ummi nih Mirang cu chim cu ai kaih lo ngai. Cucaah nan duh si le kan nubu chairperson nan ti si le nan ti awk si biafang dang nan hman si le nan hmang si chairman hi cu nu caah cun Samuel nu ai kaih deuh rua lo hlah ma tiah ruahnak an hei cheuh hna bia si midang an tuan chung kha cu si ko si nangmah nin thim sual cu nubu chairman ti cu run duh ti lai ci. Sunday kan ti cucu special Sunday tiah special kan vun bet i cu Sunday pin ah cun Bible nih Bawipa ni tiah a timi kha zei ni ah dah kan thlen tiah cun kanmah min kan i bunh. Hmasa bik ah cun missionary min kan bunh hna. Carson. Carson bunh ahcun hohmanh nih kan al ngam ti lo. Missionary an si caah. Carson, Judson kan van bunh hna a donghnak ahcun an ral vung tha chin lengmang, tha chin lengmang, tha chin lengmang, tha chin lengmang. Missionary min in hruaitu milian ngan deuh hlanlio kan pa le min in an min tial cu ṭhat lo caah ti a kan ti hnawh nan ti lai. Pathian bia ken ṭung lo khan makhoina tuk tak keng phun deuh khan kan hmuh hna caah kai vun ralring deuh ve mi min cu ka tial lai lo. Annih Sunday nan ti nan theih ko khon nan mah te khan blank kha fill up i tuah cio law. Cun department min tete kan van ṭheh hna i nubu Sunday kan ti. Nubu Sunday kha cu ho ngaingai kha ti awk kha ṭhat lo caah nan ral ṭha tuk. Nan ka le a donghnak ah cun zei ah dah rat te cun personal ah khan a vung cang i pumpak min tete kha vun bunh si cang. Carson Sunday ti nan hman a si siah cun kan pastor pa min zong hi run bunh ve te u. Carson Sunday tiah nan ngeih a si siah cun Siasang Sunday tiah run ti ve te hrimhrim u. Nan ti khawh lonak a ruang pakhat hmanh um lo. Carson cu missionary pakhat a si kan respect mi si a hmaan mi si. Sinain US kan ra phak ah kan pastor hmasa bik cu ho Siasang si ca kan respect ve. Cucaah cun Carson Sunday na ti siah cun run ti ve u. Amah nan ti ahcun Sia Thawng zong run ti ve u. Sia Thawng nan ti ahcun Sia Mang zong run ti ve u. Nan ti siah cun nan fale tete zong hi an run ṭuan ve te run i phaw dih te hna u. Huh? I phaw nga tu, til lawng atu, zia a cheu chum lawng nan ti. I phaw dih u. Nan va i thawh i hringtu nu ni nan va ti. Nanmah maw tho? Mother's Day nan ti i nan mitthli he cun nan va pangpar sen le rang cu nan va i ton. Hawaii dia khoika Bible cacang dah nan hmuh? Nihin Bawipa ni cu Jesuh nih thihnak le thlan a tei ni a simi kha na hei thawh i lungleng bantukin pangpar cu an hei in ton i na va dir na mitthli na vai thlak nan pa na ngaih cam a si ma kha Thi cu nan vai i oi upatnak nan vai i pe. Nihin hi special Sunday a si. Senior nih cun rianrang tum biachim phung si lo cu. Nihin cu special Sunday si. Hringtu kan nu le design cun na la thiam ve. I ralring a biapi. Bible bak ah dawh kir a hau cu. Na tuahmi hi Bible ning a si maw si lo? Check bak a hau mi si. Khuazei church history ah dah special Sunday an rak tuah i lamkaltu pawl an rak upat hna. Paul le hawile cu san rak thah hna, ṭhi an rak oih hna hnik tikah zei an ti le cun ei kanmah hi ṭhi oih ding kan si lo, upatnak kan pe hlah, kannih cu nanmah bantuk sawhsawh kan si ti an ti cu. A kan ning a zah ning ca. Mother's Day nan hei ti. Father's Day nan eh kan pa Father's Day bak i mu biakinn na phak bak lo cu a celh bak in ka celh lo van hol cun celh bak long i tiah nangmah na rat lo ahcun kan pa na um lo ahcun a se kho bak lo tiah kan pa le cu zeidah kan cah hna Father's Day timi ahcun kan cah nangmah ni ma si nangmah maw thihnak le thlan cun tho na ningzak lo maw hmailei ah maw Bawipa ni ah upat ding ah rung dir ti lai ci Jesuh hi tangah ṭhum in nangmah kha maw cungah kai citcet ti lai ci kan khawl ka hman sin a chia A chia kan timi cu a hmaan lomi tuah lo ding khi kan nih khua cun ei a chia tiah kan ngakchiat lo lente kan i cel i a chia kan ti cu human nih kan rak tawng ngam ti lo kha bantuk khan a chia. Bawipa ni cu amah Bawipa ni ning tein um awk si kan captain a simi Jesuh a lepiuh ni si. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh lawng lawnglawng hi a lerun piu Bawipa nihin hi thihnak le thlan ka ca na tei ni a si. Nangmah thawngin thihnak teitu ah na ka ser caah na min thangṭha seh tiah lunglawm in amah va biak ding le thangṭhat ding ah khan nanmah cu upat cu nan i chang i nu upat sel pa upat sel mino nan i upat sel ah a poi kho taktak si. Bible ah kan kir lo a si siah cun Khrihfabu hi zeitinak paoh ah tuah khawh a si. Bible ning in a kal lo a si siah cun duhsah tete in na pial lengmang lai. Khrihfabu hi zeitinak paoh ah tuah khawh si. A tuahmi an tampi cang ta. Cucaah cun hihi khuachia nih saupi Laimi a kan hlennak si. Nan cu Mirang ram ah nan um i Lai kan pa le pawl an tlun tal han rak chim pah hna nu aw. Mirang ah khin hodah special Sunday a tuah i mi ai upat tawn hna biatak a ṭanhmi Khrihfabu ah va leng pah hna nu. Cucaah cun kan pawngkam i biatak a theimi biathli a kan phortu Mirang kam te nan um nain an kong zong nan thei bak lomi le nan va lehla pah lomi hna hi dawh a poi tukmi a si cu ti hi thazaang vun pek kan duhmi hna si. Cucaah nihin John dal kulnak caang 19 nak hi Jesuh nih thil ṭhusan a tuahmi hi zeitik ni ah dah tuah ti cun Bawipa ni amah thihnak le thlan i a thawh ni bak ah zei rian dah a ṭuan ti hi vun zoh ta ka duh cu ahcun kha kha ka vun pial takmi kha si. John dal 20 kha vun zoh ta hmanh u sih. John dal 20 caang 19 nak Cu ni zarhkhat chung ni hmasa bik ni zanlei ah zultu hna cu hmunkhat te an i pum i Jew mi hna kha an ṭih hna caah innka kha an i kharkhumh. Sihmanhsehlaw Jesuh cu a ra i an laifang ah dir, nan sinah daihnak um ko seh tiah a ti hna. Cu bia a chim dih tikin a kut le a hnak kha a hmuhsak hna. Cun Bawipa an hmuh tikah zultu hna cu an i lawm tuk hringhran. Jesuh nih annih cu a thawh ṭhan hna i nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih nannih cu kan thlah ve hna. Bawipa ni i Jesuh nih a tuah hmasa bikmi cu mission thlah a si. Thlarau tlau tlaih ding kha a fial hna. Ka pa nih vawlei ah missionary in a ka thlah bantukin kei zong nih missionary ah kan thlah hna e ti. Bawipa ni hi thlarau tlau tlaih ni a si. Bawipa ni hi thlarau tlau tlaihnak rian ah domh ni a si. Caang 20 le caang hnihnak ah cu bia a chim dih tikah an cungah ka hnu na min ka zul lai. Cu bia a chim dih tikah Cu bia a chim dih tikah an cungah a thaw a chuah hnawh hna i annih cu Thlarau Thiang co u tiah a ti hna. Kha Jesuh cu thihnak le thlan in a hung thawh tikah taksa a simi Jesuh kha zei ah dah ai can tiah cun thlarau pum ngei ah a hung cang. Thlarau pum ti cu holh nih a zawh lomi biafang a si i thlarau si ṭung i pum ngeih cu ai kaih lo ngaimi biafang a si. Ei zei khom hmanh selaw ai biafang nih a zoh lo nain Jesuh dirhmun a si caah taksa a rak si lio ah hin innka an khar ah innchung ah lut kho bal lo Jesuh hi. Taksa rak si lio chung paohpaoh ah innka an khar buin zeitik hmanh ah Jesuh inn chungah a lut kho lo. A lut kho lo ka ti lai maw? A lut lo ka ti lai dik. Zei biafang dik nan duh deuh hnga? Taksa si chung paoh hin nangmah le keimah bantuk bak a si. Innka an khar ahcun a lut kho bak lo. Cun a lut kho lo ti nakin Jesuh nih a tuah kho lo timi biafang kha na rem deuh lo si ahcun a lut bal lo. Cu, cu pinah Galilee a um a si si ahcun Jesuh hi Jerusalem ah um bal lo. Jesuh hi taksa um lio ah hin voikhat ah hmunhma pahnih ah khua sa kho lo. Galilee a um si ahcun Jesuh hi Jerusalem ah a um hrimhrim lo. Jerusalem i an hmuh si ahcun Galilee ah a um hrimhrim lo. Voi khat ah hmunhma pahnih pathum ah Jesuh hi taksa pum in khua rak sa bal lo. Zeicahtiah cun taksa a si caah nangmah le keimah bantuk lawnglawng in hmun caan caan khat chungah hmun pakhat lawngah khua a sa khomi Jesuh a rak si. Sinain cu taksa khua sami cu cross ah khenhchih a si i vawlei ah thlan ah vui a si a thawh ṭhan tikah cun cu a pum kha ai thleng i zei dah ai thlen ti cun thlarau pum ah ai thleng. Thlarau pum ah ai thleng i thlarau pum i ai thlen hnu cun innka an khar zong a zei? Innka an khar zong a zei? A lut. Innka an khar i a luh lawng si loin caan caan khat ah hmun tampi a um kho. Cucaah cun bia a simi kha zei ah dah ai can? Taksa ai cang i taksa a simi kha cross i a thi i a thawh ṭhan hnu zei ah dah ai can? Thlarau ai cang. Mi hi thil biapi taktak si. Tutan John kan zoh lai nak i biahram cu hihi a si ti hi na vun ka philh piak lo nak hnga ding caah Jesuh cu bia a rak si hmasa. Cun Jesuh cu taksa a hung cang. Cun Jesuh cu zeidah can? Thlarau ah a hung cang i cuticun mi vialte chungah khua a sap. Bia a si lio ahcun Jesuh kha a kong an zei? Jesuh cu bia an ai phuan lio ah a kong kha an zei? Bia cu zei ti awk dah si? Na chim lai i biachimtu nih na chim lai i biangaitu nih an zei? Jesuh cu bia a si lio ah a kong khan zei? Ha? An chimmi khan zei? An theih. Jesuh kong kha zei lawng an rak theih? Bia lawng an rak theih. Cu bia a simi cu a bian kum saupi an theih hnu a zei a dai can? Taksa ai can tikah an zei? Taksa ai can tikah an zei? An hmuh cun an zei ṭhan rih? An tongh. Taksa simi cu hmuh khawh cun zei? Tongh khawh a si. Taksa a si lio i a min kha zei? Jesuh. Cu taksa simi cu thlarau ai can tikah zeitindah um san? Kan hmu kho ti lo, kan tawng kho ti lo nain khuazakip ah khua a sa. Cucu Jesuh a rianṭuan ning le a cawlcangh ning a si. Asinain nan ruah chung awk ah ka vun duhmi cu ah lo John kha van zoh ta hmanh. John dal 14 ko rua ka ti. John dal 14 John dal 14 caang 33nak kha hodah rel kho lai? John dal 14 John dal 14 caang 33 kha keimah nih ka rel lai i zaangfah tein nan vun ka zulh hmanh lai. 14 33 Cun bia kan vun hal hna lai nan ka leh khawh ahcun ka tha nuam tuk lai. Ka biangai tein biangai tein kan chimh hna. Ka hnu na biangai tein biangai tein kan chimh hna. Keimah a ka zummi nih cun ka tuahmi rian kha a tuah khawh ve hna lai. Pa sin i ka kal caah kha hna nakin a ngan deuhmi rian hmanh a tuah khawh rih lai a tuah khawh rih lai. Kha caang 33nak cun ka pa cu fapa sunpa fapa sunpar tar a si nakhnga ka min in nan halmi paoh cu ka tuah lai. Zei thil paoh ka min in nan hal ahcun ka tuah lai. Kha ma cu zeidah si tiah cun Jesuh nih zultu vialte kha pa nan chawnh tikah a donghnak ah zeidah nan hman lai ti? ka min nan hman lai ee tiah a ti. Jesuh nih ka min in thla nan cam lai a ti hna hi zeitik lio ah dah si? Zeitik lio dah si ka ti duhmi cu hi caan thum ah hin. Zoh hmanh u law, bia zei taksa cun zei thlarau hi Jesuh nih ka min in zei nan ti lai ti thla nan cam lai tiah ti hna hi zeitik lio ah dah cawnpiakmi hna taksa si lio si. Siahcun hi kong na ruah khawh hlan ah hin bia chan lio kha van ka ruah piak ta law. Biakam hlun ah hodah thlacamtu an rak si? Biakam hlun ah hodah thlacam? Tlangbawi a tlangpi thu in tlangbawi nih thla zapi thlacam phung si ma? Salo zapi nih tlangbawi sinah an duhmi khan chim i tlangbawi lawnglawng nih Pathian kaa rak ton a si. A si ahcun tlangbawi nih thla rak cam ah hin tlangbawi nih thla cam ah hin ho min in dah cam rua tiah nan ruah? Ha? Ha? Pathian. Ho min in ti duhmi cu an rak kawhmi kha zeidah si lai? An rak kawhmi kha an rak kawh? Pathian ti an ti lai. Cu Pathian an tinak ah cun hmanmi tampi an nei. Hnam hmanmi tampi an ngeihmi cu Pathian an sin i ai phuan ning paohpaoh kha Pathian an kawh ning kha si. Jehovah Jireh ti cu God will provide himself tinak si. God will provide himself ti cu amah le amah ai rianmi Pathian tinak si. Cu tikah amah le amah ai rianh caah Abraham nih zeiti? Abraham nih zeiti? Jehovah Jireh tiah a ti. Pathian kha Abraham sin ai phuan ning le zumtu sin i ai phuan ning paoh khan Pathian khan rak kawh. Sullam cu Pathian an kawhnak kha Pathian nih a ngeihmi ziaza pawl khan rak kawhnak kha si. Pathian sin i thlan rak cam tikah Pathian an kawh ning kha min a tampi na a tlangpi cu zei? Pathian kha si. Siahcun Pathian sinah tlangbawi nih thla cam tikah a donghnak a thlacam kha ho min in dah phih rua tiah nan ruah? Ha? Amah Siahcun Eli nih thla cam siahcun thla cam i ka pa Eli min in tiah maw phih hnga? Tlangbawi min in an ti siahcun na min in tlangbawi nih thla cam tikah Pathian na sinah na min in thla kan cam tiah a ti hnga ti. Mah cucu Ngun Chin pa nih a ruah ning a si. A dang tah Biakam Hlun i tlangbawi nih thla an cam tik an thlacamnak hi zei in dah ho min in dah thla an cam? Ho min in dah thla an cam ti cu nan theithiam ko lo mei? Sullam cu ni na thla kan cam ti kan cam kan cam kan ṭin piak kan duhnak vialte kha mah vialte hi hi Jesuh min in kan hal tiah Jesuh kha na thlacamnak a donghnak le thil na halnak min in a hmanmi cu zei Jesuh si bantuk khan Biakam Hlun ah ho min tal an hmang maw ti kha kan halmi hna cu si. Ha? Zei ah? Tu thi ah? Ka biahalmi hi na vun ka lehmi kha na chim duhmi cu vun vei ahcun a ton zong kan i tong men lai nain ka chim duhmi cu hiti Pathian kha an rak chawnh i thla an rak cam tikah an thlacam kha aho min in dah an donghter ka ti bia kha si. Ha? Ya Pathian bia cu ceilak ka hngal cang na ka ti pek ti. Kan capo bia si kan capo. A ti lo a ti lo mi khi fo ka ka vun ti tar bia khi si ko cu. Ha? Tlangbawi min cu si dawh si hnga ma? Eli nih thla cam tikah Bawipa keimah tlangbawipa Eli min in kan hal tiah ti hnga ti. Prophet ka ne. Na chim duhmi zeidah sile prophet ka ti cu tahchunhnak ah prophet cu Jeremiah si seh ti. Jeremiah nih thla cam tikah zeitindah prophet ka cun thla cam lai? Kan mi khun kan kan halmi kan i tong deuh ma tong deuh lungfim Ni khan ma khan vun ka bawm lengmang law ka duh cu. Ti khan na ruah te. Ma kha tu kha idea ṭha deuh kha si. Mu e an rak kawhnak min khan ta thlan cam ko hnga ti kha idea ṭha ngai deuh kha si. I sinan Bible ah khan va zoh law Pathian minung thlacamnak tampi na hmuh lai. Tahchunhnak ah Nehemiah kha a thlacam dawh cem in a langmi si. Nehemiah thlacamnak hi va zoh u law a donghnak ah aho min hmanh a chim lo. Bawipa a kawhnak tu ahcun van Pathian biakam a let lotu velngeitu Bawipa tiah Pathian a kawhnak kha cu a tampi nain a vun kawh dih hnu ah thla vun cam vun cam vun cam i amen a ti ko. Aho min hmanh a hmang lo. Cun an kawhnak min in tan a hman ko lai na timi zong kha Bible ah proof a um lomi si na ruahnak kha si. Ka vun chim duhmi cu biakam hlun i thlan cam ah hin minung chawnh in rak chawnh si. Tahchunhnak ah kan pastor pa ka chawnh si ahcun pastor pa macun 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 si aw kha kai lawm ma te khan rak chawnh dawh a si ti kha chim ka duhmi si. Biakam hlun ah aho min hmanh khan ho min hmanh an hmang lo ka ti tikah an rak kawhnak an rak kawhmi tu kha cu Pathian Jehovah zeizei ti paoh khan rak hman ko bu ah khan an thlacam donghnak ah ho min hmanh in thla an cam lo. Ho min hmanh in thla an cam lo ka ti duhmi cu nan theithiam ti. Atu i Jesuh min in thla kan cam kan ti bantuk khan min khanmi pakhat hmanh ngeih dawh an si lo ti kha ka chim duhmi si. Na fiang ko lo mei? Na ruat bal ma ma cucu? Na ruah ko nain a phi na vun chuah lo zong si kho men i biakam hlun i thlan cam ah hin Pathian kha nangmah le keimah kan i chawnh bantuk khan kan i chawn. Au pa nan ti. A tial. Tha tha pa hlah man a si ka ti. A tial pa tu na si kha. A tial pa nan nu he nan i chawn lengmang ko nan i chawn bal maw ti kan hal si ahcun a te cu mihrut biahal si na ka ti lai. Nan nu he nan i chawnh tikah a tial pa cu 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 an ti tikah nan fale min pakhat tal nan hmang ma? Hman lo ti direct in nan i chawn ko. Cu bantuk cun biakam hlun ah hin tlangbawi nih zapi ca i Pathian sin i thla an cam tikah hin ho min hmanh hman dawh a rak si lo ti kha chim ka duhmi si. Sinain Jesuh kha bia kha taksa a rung can tikah a min kha ho si? Taksa min cu ho si? Jesuh. Jesuh a si caah hika hin Jesuh a um. Hika han pa a um. Cun ka han hodah an um ti cun zultu an um. Jesuh nih a cawnpiakmi hna cu pa nan chawnh tikah ho in dah nan chawnh lai ti? Keimah ka sin in nan chawnh lai a ti. Zeiruangah dah Jesuh nih pa hi amah tasin in chawnhter a fial hna ti cun Jesuh hi zultu i an leng ah um caah a si. Jesuh an chungah ma um an leng ah? Jesuh nih zultu pawl kha ka min in Pa sinah thil nan hal lai tiah a rak ti lio hna hi Jesuh hi zultu chungah ma um maw zultu leng ah? A leng ah ma um a chungah? A leng ah han ta zultu chungah khan a lut rih lo cu. Minung zultu bantuk khan minung le minung khan an um caah pa nan chawnh tikah keimah in nan chawnh lai ee tiah ti hna i zultu nih thla an cam tikah Jesuh min lawng tein thla an rak cam. Mizaw an damter tikah zeidah nan hman lai ti, khuachia nan ṭhawl tikah zeidah nan hman lai ti, keimah min in nan hman lai a rak tinak a ruang cu Jesuh hi an chungah a rak luh rih lo caah a si. Salamai kha ma cu tiang cu nan ka dawi ti. Cun Jesuh cu leng i ummi kha atu hi biahmaisa i thaizing kiptu ca i khua nan rak ruah chung ding kha ka chimmi kha si. I Jesuh cu cross ah an khenh hnu khan hi taksa simi kha zei ah dai can? Thlarau ah ai can tikah zumtu a leng ah um ti lo i khoika dah um? Zumtu chungah a lut cang. Zumtu chungah lut siah cun Galati kha van zoh ta hmanh. Galati dal li caang sarihnak kha. Galati dal li caang sarih. Okay. Salo caang caang ruknak kha kha keimah nih ka rel hmanh lai. Zaangfahnak te nan van ka zulh lai. Cun annih cu cun nannih cu fa nan si caah Pathian nih a Fapa Thlarau kha nan thinlung chungah a run thlah i Abba ka Pa ti a au. Siahcun zumtu nih hin Pathian hi zeitindah kan kawh? Abba ka Pa tiah kan kawh. Abba ka Pa ti cu Lai holh i ka chim siahcun Pa, pa, pa tinak si. Thla na cam ah hin zeitin na rak cam ding si cun Pathian hi papa ti rak kawh ding si. Ka pa ti hmanh hi a cian tuk, a cian tuk tinak nakin kan i naihniam lo tuk. Ka pa ti cu patung a si cangmi nih a pa a auhnak si. Fahniang nih a pa kha zeitindah a auh? Papa tiah ma ti khan a auh ee ti. Mah cun Pathian hi na auh tikah zeitin na auh lai? Vancung khua ummi ka pa ti kha cu a hla tuk meng thong tam tuk ai hla. Ka pa ti hmanh kha inn dang chuak cangmi patung i pa le auhnak si. Papa ti cu zei? Phei cung i i pommi fahniang ko auh ning si. Kan chung i ummi thlarau nih khan ee ti. Ho thlarau nih? Kan chung ummi thlarau cu ho thlarau dah si? Jesuh Khrih thlarau nih khan a pathing kha papa tiah a kawh ee ti. Nangmah nih na ko ma? Nihin ah Pathian ka pa na tinak hi nangmah nih ma na kawh maw na chung ummi a fapa ṭhing nih khan dah kawh? Ho nih dah kawh? A fapa ṭhing nih dawh a paṭhing a kawh ko cu. Mah cah cun ka pa te zumtu nih ka pa tiah kan ti ruang kan timi hi biahmaan a si. Reality cu ho dah si? Reality biatak cu zei dah si? Kan chung i ummi Fapa Jesuh Thlarau nih khan pa tu kha ka zeiti? Ka pa ti zong zeiti? Papa. Papa timi sullam cu i naihniam tuknak langhternak biafang a si. A si ahcun zumtu nih thla kan cam. Zumtu nih thla, zumtu thla kan cam ti hi volunteer honu, kan honu, honu ti paoh kha van chim ko a ummi taktak nu, honu, vik tiah ho paoh min kha van chim ko u. Adim nu, adim nu thla a cam tiah ka ti. Hodah thla cam? Adim nu thla a cam ka timi hi biahmaan me si biatak. Biahmaan me si biatak? Biahmaan si. Adim nu thla a cam ka hei ti ko nain a hmaan ko nain a chung ka vun purh ahcun zei dah si? Biatak cu zei dah si? Hodah thla cam mi si? Adim nu chung i a ummi Jesuh Khrih thlarau kha thlacamtu a si. Adim nu nih ka pa tiah au ma? A au ma? Au maw? Au. A au hi ta hmaan maw? Hmaan. Sinain a autu taktak reality cu ho dah si? Adim nu ah a hung cangmi, Adim nu chung i ummi Khrih thlarau kha pa a chawntu cu a si. Siahcun Adim nu thlacam ka timi biahmaan mi si biatak? Biatak ta zei dah si? Biatak cu zei dah si? Biatak cu Khrih thlarau le hodah an i chawn? A pa an i chawn. Mah kha zumtu thla kan cam kan timi khi kanmah khi si loin kan chung i ummi Khrih thlarau le thlarau a simi a pa an i chawnh tu khi si. Hallelujah. Hallelujah. A si ahcun biafang ai palhmi Adim nu cu thlacam ṭhawng taktak kan timi khi tah a hmaan ma? Adim nu cu tah thlacam a ṭhawng kun maw? Adim nu thlacam a ṭhawng kan timi hi biatak ma si biahmaan? Biahmaan si. Biatak cu zeidah si? Amah thlacam ma? Amah tu kha a der tuk caah a chung a ummi thlarau nih a tei i a pa chawnh lengmang nak si. Nang thla na cam lonak hi nangmah khan na ṭhawng tuk i thlacam lo hi thlacam lo tu hi mi zeidah nan si? Mi ṭhawng tuk. Thlacam mi tu kha zei? Mider a zeidah der? A minung hlun a der i a chung ummi thlarau a ṭhawn tuk caah pa he an i chawn peng. Nang kha vawlei hei chawnhnak caan pe bak loin na chung ummi thlarau nih caan vialte hman dih phusup phasep tiah pa he nan i chawn zungzal. Na zei tuk bia? Na der tuk caah na chung ummi thlarau nih hmunhma lak. Paul nih ka der tuk ka ti lio kha ka ṭhawn tuk lio a si, ka ṭhawng tuk ka ti kha ka der tuk lio a si a ti. Hallelujah. Siahcun hihi khi nan khuaruahmi thaizing lei ca i nan khuaruahnak an vun be bang tu hnga ding caah ka vun chimmi si. Asi ahcun Adim nu nih thla cam kan timi hi Adim nu cu si ti kun lo tinak si cu. Si lo mei? Sinain Adim nu si lo ka ti tikah hodah thla cam ṭung? Adim nu si ṭung. Sinain a chung ka vun purh a si si ahcun Adim nu si loin Adim nu chung i ummi Jesuh Khrih thlarau kha thlacamtu si. Si ahcun thlacamtu hi Jesuh a si si ahcun Jesuh thla a rak cam lio ah hin zeitindah thla cam ti kha vun zoh a sunglawi taktakmi si. Jesuh thla cam lio ah hin Jesuh kha titsa rak um lio ah thla rak cam lengmang kha. Salamai Jesuh thla cam lio ah khan ho min in dah thla rak cam? Amah Jesuh kha. So ho min in dah thla cam ka timi ka biahalnak khan an fian lo ca si. Ho min in dah thla cam ti cu a pa a chawnh tikah khan a bia a ngaih khawhnak hnga ding ca ho min tel a hmang maw ti kha daw ho min in dah thla cam ka ti duhnak si cu. Jesuh nih thla cam ah khan ho min a hmang ma? Kesmani dum chung lio khan ka pa hi hrai hin hi hrai hin ka zei ka luatter ko hi hrai hi ka ṭhial piak ko sihmanhsehlaw nangmah nawl bang si ko seh tiah na fapa Jesuh min in thla ka cam tiah amah le mah min ai chalh ma ai chalh ma ho min in dah Jesuh nih thla cam Ho min in dah thla cam? Ho, ho min in dah thla cam? O ka hngal lo ti zong cu pakhat si ko na. Ya, na hngal lo cu cu a cammi ka vun chim ko cu. Ho min, a pa min in na, a pa min na ka ti lengmang mi ka biahalnak na fian lo ca si. Ho hman, ho min a hmang ma? Hmang hlah. Zei ruang dah ho min hmanh a hman lo amah min ta ai chalh ma ziah amah min ai chalh lo amah min ai chalh lonak cu pa fa i chon tikah min i chalh phung si ma mah min hman phung si ma kan fapa min ko si Bawizel nih an chawnh tikah ka pa guitar ka duh ve computer ka duh ve Bawizel min in kan hal ti ti phung si ma a si ma Pa fa i chawnh ahcun ka pa tiah an ti lai a duhmi a chim lai a dong ko. So mei pa fa i chawnh ahcun mi min khan phung si ma? Mi min na khan ahcun fa taktak na si lo tinak si. Lakfa na si tinak si. Si lo ma? Jesuh nih a pa a chawnh tikah ho min a hmang ma? A min a ho min a hman lonak cu a pa cu dawh si cu. Nan fale nih nan chawnh tik hna mi min an hmang ma? An hmang an hmang ma? Hmang lo. A si siah cun zumtu chungah a ummi hi Khrih thlarau si ṭung. Thlacamtu hi a phi na vun hmu pah ma? Na hmu pah ti. Aw makha ti a phi rak hmu pah kha dawh ka duh tukmi si cu. Zumtu chungah hodah um? Jesuh Khrih thlarau a um. Thlacamtu taktak hi hodah si? Amah a si. Jesuh cu tisa rak nun lio ah thla a rak cam tikah amah min chalh in a pa chawn bal ma? Ka pa tiah ti. Galatia ti rihmi cu kan chungah ummi Jesuh Khrih thlarau nih pa kha zeitin dah chawnh ti? Abba, papa, Lai holh cun papa tiah a kawh ee tiah ti. Papa ti fale nih pale an chawnh tikah mi min an hmang ma? A zeimi min hman cu pa fa i pehtlaihnak ah aho minung hmanh luh phung si lo. Siahcun thla kan cam ah hin Kannih tah Jesuh min in thla kan cam ti hi maw i naihniam deuhnak i chawnh a si maw ka pa ti chawnh hi dah i naihniam deuhnak a si ti kha rak ruat ve chun law thaizing kip tu lei ah kan van pe ṭhan hna lai ti kha chim ka duhmi si. A fiang ma kan suai mi hna? I cucaah cun nihin ah paw ngaimi cu Jesuh min in Jesuh min in kan rak ti lengmang mi hi ai chikkhat tein vun ruat tuah hmanh usih. Jesuh min nih khuachia an rak ṭhawl lio le Jesuh min nih thla an rak cam lio cu zeitik khat a si? Jesuh an zei hlan? Jesuh an chung i thlacamtu i hmunhma a rak lak hlan lio te cawnpiak si. Biakam hlun ah Jesuh min an hmang ma? Ho min in thla an cam ma? Ho min? Ka pa tiah rak chawnh dawh si Biakam hlun ah. Cu bantuk cun hi nihin thlarau chan ah hin amah Jesuh hi kan chungah um cang tikah thlacamnak hi i naihniam deuhnak kawhnak ah hin Jesuh min in tinak nakin i naihniam deuhnak cu ka pa ti thlacam hi i naihniamnak i hawikomhnak i pehtlaihnak thlacam si dawh a si maw ti kha rak ruat cio ding ah khan tanta kan duhmi hna si. Suainuai duhmi cu nan um rih lai lo dah tiah ka ruah. Oh, oh. A tlak lomi Atu nai kha Pathian thlarau kan chungah um na te. Te ma cun atu Pathian thlarau si ahcun atu kan thla kan cam tikah kan thlarau nih a cam na van ti khan Pathian le Pathian mah nih chawnh si lai maw kanmah minung thlarau dah um ma tahchunhnak a um si ahcun mah thlarau timi kha tlawmpal te. Ai dawh ai dawh ngaimi na ka hal i sau deuh khan vun leh khawh awk na si nain atu cu kan caan a vun dih caah sau deuh vun leh lo na tawi te khan kan vun leh lai. Galati ka vun lak si ahcun kan thinlung chungah Pa nih ho thlarau dah run thlah ti? Ho thlarau dah run thlah ti? Amah a fapa Jesuh Khrih thlarau a run thlah ee ti. Cu Jesuh Khrih thlarau a thlahmi nih cun Pa kha Abba ka Pa ti a kawh ee ti. Mah cu kong cu ka vun suai nuai bia ka si. I cucaah cun Pathian hi na chungah um tikah amah le amah ai chawnmi Pathian si. Mah cun thlarau a simi Pathian cu a biatu hna nih zeitindah an biak awk si ti? Thlarau an biak awk si timi kha mah kha zawn bak kha si. Oh, oh, oh. Si, si, si ko pel. Mm-hmm. Um, uh, hell a tla dingmi thlarau cu thlarau cu na ngei fom cang cu. Cu na ngeihmi thlarau cu a tlumi a sualmi thlarau nunnak kha si. I cu a tlumi, a tlaumi, a rawkmi thlarau nunnak kha zum lotu na si le na si siah cun maka kha hell a tla ding ka si hnga. Atu ka chimmi cu zumtu a cangmi kong ka vun chim bia ka si. I Pathian hi a rian kan ṭuan rua kan timi hi biahmaan lawng rak si. Pathian rian hi kan ṭuan ma? Ṭuan lo. Mah cun Pathian rian ka ṭuan lo ti hi i fiang law na ba lo deuh le nai fak a tlawm deuh le ka ti ka tuah ka ta ka vei ti ka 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 ti a tamnak hi Pathian rian hi kanmah nih kan ṭuan rua tiah kan rak ruah caah ka ti ka pek ka ṭhen ka thawk kan rak ti lengmang nak a ruang si. Biatak na vun fian ahcun Pathian rian hi kanmah nih kan ṭuan lo. Ho nih dah ṭuan? Amah lam ah ai rianmi Pathian si. Cu amah lam ah Pathian ai rianhnak tu cun hodah hman hi miruak pa tu hi hriamnam le hreitlung le namtong bantukin a hman sawsawh si. Credit hi minung nih lungwah co awk pakhat hmanh kan ngei lo ti hi biatak na fian ahcun na fiang chin lengmang lai. Upat hi zeitik hmanh ah na kawl lai lo. Upat kawl lonak le upat duh lonak hi tisa na chuakmi si lo i biatak fiannak ah na rami si. Mah cun Pathian rian kan ṭuan kan ba tuk hui hei hui hei kan ti lengmang mi hi kanmah nih Pathian rian kan ṭuan ca a bat zong kan ba. reality ahcun kanmah nih Pathian rian kan ṭuan lo. Ho nih dah Pathian rian ṭuan? Amah nih a ṭuanmi si. Amah nih a ṭuannak tu ahodah hman? Hi miruak pa tu hi a hman bia kha si. Mah cu reality cu rak si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah cun the commissionary Pathian minung ṭhaṭha hna an ruak hna rili cung i an i hlonhternak hna salam hi anmah kha zero Pathian rianṭuantu taktak an rak si. An chung ummi Khrih thlarau a si kha an rak i fian tuk caah khan si cu. Ti kha nihin cu an i thawknak si. Tarlang ka duhmi cu bia kha taksa a cang, taksa kha thlarau ah a cang. Bia si lio ahcun Jesuh kha a kong in an theih. Taksa si ahcun an hmuh, an tongh. Thlarau i a can tikah kan nunnak ah a cang i kan chungah a um. Cucaah bia a rak si lio ahcun pa sin i thla an cam tikah homin hmanh an hmang lo. Thla taksa chan a si si ahcun Jesuh kha an leng i um caah pa kha Jesuh ṭasin in an rak chawnh. Nihin thlarau chan ahcun amah Jesuh bak kha pa chawntu ah kan chungah khua a sa i Jesuh cu taksa si lio ah Galilee um ahcun Jerusalem a um kho lo. Thlarau ai thlen tikah hmunkhat ah mi thinlung kip chungah khua a sa kho ti kha tuchun ah hin biadomhnak ah vun chim ka duhmi si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. US ram cu mah le caan ning tein kal a haumi ram si. Cu vial cu kan caan donghnak solo kan pastor te nih thawngthanh.